Hello, hello. Uh, Khuaza ram kip ah ummi miphun dawt u le nau nu le pa hawikom uh, vialte hna. Uh, tuzan caan ah hika Rungtlang au thawng in Happy New Year tiah kan van ti hna. Uh, Bawipa nih nan rianṭuannak pakhat cio nan rianṭuannak ah hlawhtlinnak he lam in hruai cio ko hna seh timi kha a bik ah van chim ta ka duh. E tuzan hi hika Rungtlang au thawng in kan keimah hi tuzan ah house ka van ṭuan lai i tuzan ah kan special guest a simi cu Hakha CDF ah kan president a ṭuan liomi chairman a kan ṭuanpiakmi Pu Kamlo a si lai, Sia Kamlo a si lai. Cun ka hin Sia Cung Bawi Thawng an si lai timi te kha te van chim ta ka duh i anmah nih a herh a ṭha bik an timi tu lio ah mipi zong nih nan mah nih nan siaherhmi tete biahal nan duhmi tete hika amah hi kanmah kan chairman president si i nan duhmi paohpaoh kha messenger zong siseh online zong kha van hal khawh kan si timi te zong kha van chim ta ka duh i a biapi ngaingai si. Tuzan hi bia an chim ding hi a ngaih zong kan i ngai, a ṭha hrimhrim lai timi te zong kha van chim ta ka duh i kai hin zeizong vialte hlan ah zeihmanh ka caan kan thawh hlan te kan sia pu amah Pu Hram nih Pu Hram Lian sinah tlawmpal te caan ka van pek lai, amah nih a herh ti ning tein caan a van ka hruainak caan si lai tu cu. Eh, siseh, tuzing ah hi bantukin ram le miphun caah kan i tong kho hna i lunglawmhnak tampi ka ngei. Zeidang zeidang kan tuah hlan ah a hmasa bik ah ram le miphun caah nunnak a pe cangmi hna, cun ram le miphun caah hliam le khuai khawnden i a tongmi hna, cun ram le miphun caah nunnak ngeihchun pakhat te thap in ral atu a do i pum aa pemi hna an dihlak upat peknak kha a si lai i asinain a min ah cun martar hna upat peknak ti in caan kan hmang ta lai i minute pakhat tluk hrawng te i kan dihlak te upat peknak he kan lu kan khun lai i ka lawm ka ti tikah khan kan dihlak te kan lu khun kha kan ngol lai i caan kha kan peh te hna lai. Kan dihlak te ram le miphun caah nun a pemi hna upat peknak kan lu khun hna usih. Ka lawm. Kan dihlak te kan lukhun kha ngol than hna usih law. A si ahcun na upat kan peknak cu cu vial siseh law caan a tlaitu kha caan ka van pek than lai, amah nih ṭha ti ning tu khan kan Si, hruai than seh law. Hello, siseh, ka lawm se hram. Si, atu cu zeilo siseh, kai hin kanmah kan hlasak thiam Yang Yang nih hla a van kan sak piaknak caan si lai, mah hlasa ding kan van sawm. Pawng kal ka duh i phan deuh lo ah. Okay. Caan chim an ka pal hi pariat le cheu an ka timi atu pasarih le cheu tu si ka. Alright, ka lawm tuk. Ka vun sak colh ko la maw? A voikhatnak bik ka sak dingmi cu a phu ko teinak timi si lai. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah rinhchan tlak chin leng le val ṭha tampi cu inn rep ngei lo bang thing le ram tang hna ah ni le thla rel hna miphun dawt ruangah kan unau hna lu zeizat dah ram caah nunnak pe hna. Zun. tleih ni khat cu nan tling ti ai lo. Chinmi Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah remh cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khirh te u. Varal zuan ngam lo siang hnuai meithal he chukcho a i durin Chin miphun caah nan tum a fah zia hi Pathian ngen piak ciami Chinram caah naisai kam hlah nan ti. Tu ahcun nan tung fingrei catin cung khuazing nih khuacaan ṭha a rel cang lai. Zunṭhing a thar e dawtnak kut nih kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi nan dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah remh cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khirh te u mu. Kan cung thla tang pa le faruk bor hoi chingmi phun dawt ruang i nun petu na kha hitin vung chim u law. Zunkhung phur chin ram cu nihin ah cun chunmui a hung ṭian i zingkhua dei in ni a hung mang cang. Nan liam saher hrim hlah u vung ti u law. Zunṭhing a thar e dawtnak kut nih kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah remh cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khirh te u. A phu ko teinak thantar he rung i khirh cio u. Ka lawm. Ah, ya ya. Na aw hi phundang bak si. Zeilo bak si. Ṭha kho taktak si. Nang te bak si. Mm. Siselaw kan i lawm taktak yang yang cungah. Ah, atu cu ka hin ah caan kan van hman ning te ka van chim ta le siakam ah siahram sinah khan amah nih a siaherhmi Kalay Kawlram ah atu lian um ning ṭhutdir ning amah nih chim awk ṭha timi te bia a van kan chimnak caan si lai i amah a chim dih bak in khan sia bawi nih khan van peh ve te ko law ka khan question answer tete zong kha kan van i chiah kan i ruah te lai ma tete khan caan kan hman ning kha peh te ko selaw te e sia hram kha biachim ding ka ma ka van sawm ko. Eh, siseh. Ka lawm. Hla kan sak piak tu iang iang tung zongah lunglawmhnak van chim ta ve ka duh. I atu lio kan dothlennak hi kan dihlak te kan theih lengmang cangmi a si i kan miphun kan ram luatnak ding caah a hnu bik raltuknak a si ti kha kannih kan i tlaihmi a si. Tutan ah hin kan tei lo ahcun zeitik hmanh ah kan tei ti lai lo i Kawl ralhrang hna uknak tang ah hin sal dirhmun in kan techin fapar chan tiang zeitik hmanh ah kan luat kan luat ti lai lo ti kha kannih cu kan zumh. Tutan hi a hnu bik kan raltuknak kan miphun kan ram luatnak ding caah a si ti hi kan i tlaihmi kan thazaang laknak a si. Cucaah cun thazaang kan i pek tawnnak cu zeitik ah dah kan tei lai, ziah kan tei bal lo ti bantuk hi ruat loin tutan raltuknak hi kan sungh ahcun zei huah dah kan huah hnga ti tu hi ruat hna usih tiah kan i ti tawn. A ruang cu tei ni ti bantuk tu khi kan cuanh tuk i kan i hngahhlang tuk a si ahcun a caan a sau khun, a har khun. Rawl a ṭam hnu i rawl chuan bantuk khi a si. Atu ah harnak kan tuar cuahmah, kan tem cuahmah. Ralhrang nih minung lungput ngei loin minung sualnak ngei lomi vialte hna thawk in an kan thah, an kan nawn, an kan hrem, an kan tlaih, a phunphun an kan tuahto i cu lawng si loin kan inn le kan lo tiang zong an khangh, kan ngeihchiah an fir, an lak, a phunphun in an kan sual hnawh, an kan tuah hnawh tikah hin kan har tuk. Ei le din kong khuasak tintuknak ah zingzan ah kan lungput kan khuaruah vialte thawk in zeizong vialte khi a pit dih i kan biaknak, kan thangṭhatnak, kan puai le kan lam zong zeihmanh a nuam ti lo. Kan chiatṭhat kong zongah thinphang lungrethei in kan um i cu vialte chung in zeitik ah dah kan tei hnga, ziah kan tei bal lo ti kan ruah a si ahcun khi ṭam hnu rawl chuan hmin a har tuk bantuk khin khi a caan khi a har khun i cucaah cun kha bantuk cu fak tuk i ruat loin tutan kan raltuknak hi kan tei lo a si ahcun kan miphunpi nih kan ram nih zei huah dah a huah hnga, kan techin fapar nih zei huah dah an huah hnga ti khi ruat bu te tu in i dothlennak hin i tel hna usih. Kan tei lo citcet ahcun zei huah dah kan huah hnga ti nan ruah cio a si ahcun nan ṭhu sawh kho cio lai lo. Mino hna zong um sawh awk a ṭha lo, nu le pa hna zong daithlan awk a ṭha lo i ramdang a ummi vialte hna zong pekchanhnak kong zongah kan ba tuk cang ti awk a ṭha lo. Tutan kan raltuknak cu kan sungh sua si seh citcet a si ahcun zeitik hmanh ah kan tho ṭhan kho ti lai lo ti hi i kannih kan dirhmun a si caah kan dihlak tein tutan kan raltuknak cu donghnak bik raltuknak a si ti kha ruat cio hna usih ti hi a pakhatnak ah sawm kan duhmi hna si. Cun a pahnihnak ah cun tutan kan raltuknak hi kan tei tuk cang ko. Sihmanhsehlaw teinak tlamtling taktak, luatnak taktak hi kan hmu kho rih lo. I a ruang hi tampi nih kan ruah cio lai, kan tuak cio ko lai. Cu chungah cun nan theih nan hmuh ciomi kan Bible cauk hi Pharaoh siangpahrang Pathian nih a lung a khonter bantuk khan Min Aung Hlaing zong hi a lung a khontermi a si ti te hi tawi tein chim ta ka duhmi si. Pathian nih Pharaoh siangpahrang a lung a khonternak ah khin aa tinhmi cu a pahnih a um i a pakhatnak cu amah sunparnak ngan chin in langhter a duh caah a si. I Pharaoh siangpahrang pa kha Moses nih ka mi Israel mi hna hi ni thum lamkal ah Pathian biak awkah kalter hna ti a va ti ah khan e hei ti colh sehlaw Pathian sunparnak hi zeitluk ngan in dah a langh hnga? Hme te lawng in a lang lai. I sihmanhsehlaw a lung a khon i Pathian nih harnak khuaruahhar thil tampi a tuah i cu hnuah a voi hranak tiangah fater thihnak zong a phan i cu hnu i a lanhter tikah cun Pharaoh siangpahrang nih zeihmanh tuah khawhmi a ngei ti lo ti kha fiang tuk in a lang. I cucaah Pathian sunparnak kha ngan khun in a lang ti kha fiang tein kan hmuh. Cu bantukin aa tinhmi a pahnihnak cu a mi Israel mi hna luat dingin ready an si ready ready dingin timh a duh hna caah a si ti kha fiang tein kan hmuh. A ruang cu miphun sinak zong fiangfai an ngei lo. Jacob thokin Joseph in Israel ram i sal an tannak an chungkhar te sining tuanbia vialte khan an theihmi si. Israel ram an lut i Joseph siseh a hngaltu siangpahrang pawl an thi cang. Cuticun techin fapar an hun ngei i kum 480 reng lo Egypt sal Egypt ram an um tikah cun miphun pakhat an sinak, a nung Pathian a bia an sinak, hei ti bantuk le an nunphung vialte le an holh le ca hmanh zong kha tlau hram an i thawk cang. Cucaah Israel mi hna kha miphun pakhat kan si ti bantuk le a nung Pathian bia kan si ti bantuk pawl zong zei ngaingai kha an tefa nih an thei ti lo. Cucaah cun luat kha lio ah khan luat colh hna sehlaw anmah miphun hrimhrim kha a vaivuan ding a loral ding an si. Cucaah Pathian nih Faro siangpahrang a lung a hahter a khonter nakin Israel mi hna kha an miphun sinak hngalhternak miphun pakhat kan si ti i fiannak ti bantuk pawl tete ah khan a timhlamh cuahmah hna i hremmi an si, nekmi an si tikah khan an miphun zong kha an i cuhlam ve i zeiruang dah an kan hrem, zeiruang dah an kan thleidan ti bantuk chung khan an tuanbia tete an hlai ṭhan i cuticun miphun pakhat an si an hun i hngal. Luat a haumi kan si. Ram le mi ram a ngei ram ngeih kan hau. Nunphung kan ngei. Cun kan nunphung zong hi kan cawisan ve a hau. A nung Pathian biami kan si ti bantuk an hun i hngalh i luat dingin ready an si hnu ceu ah khan Pathian nih luatnak lam ah a hruai hna ti kha kan hmuh. Cu bantuk cun atu lio dothlennak zong ah hin Min Aung Hlaing le a ralhrang hi cu zeihmanh an tuah khawhmi um ti lo nan theih ciomi kha si. I sakhan a hngak fangfang hrawng lawng vanlawng aa bochan fangfang hrawng lawng khi an si cang. Sihmanhsehlaw uknak an thlah duh lo. Zeicahtiah cun kanmah le miphun cio ah kanmah le pengtlang cio ah khan i kan i funtom tai kan i fian i lungrualnak kan ngei i luat dingin ready kan si tik cio ah khin i Min Aung Hlaing zong hi Pathian nih a uknak nawl a thlakter te lai sunghnak a dihdonghnak a phakter te lai luatnak a kan pek te lai ti hi kan dihlak te ruat ṭhan hna usih ti sawm kan duh hna. I cu bantukin kan miphun luat dingah ready kan si cang maw ti zong hi hi kan dothlennak ah hin tuaktan cio hna usih ruat cio hna usih ti hi sawm kan duhmi hna cu si. Lungrualnak te hna, i dawtnak, i remnak, i theihthiamnak, thil dik, thil ṭha, thil hmaan ṭanhnak hei ti bantuk le miphun le ram zawnruahnak taktak Chin miphun kan si. Chin miphun cu nung Pathian bia kan si. Nunphung kan ngei, holh le ca kan ngei, ram kan ngei, a luatmi miphun kan si. Aho nih pen bal lomi miphun, Pathian thimmi miphun kan si ti hi za za kan i dir kan dirkamh i miphun ah lungput khat, thinlung khat i cu bantukin kan ngeih i kan i hngalh hnu cio ah hin Pathian nih luatnak tlamtling zong kan pek te lai ti kei cu ka zumhnak si. Cucu Chin Nation Building kan ti lengmang mi kha si. Khi kan nih Chin miphun tuanbia hi a tlangpi in keimah ka pian khawh tawk in ka chim a si ahcun Mirang nih an kan uk hlan ah khan mah le mah a rak i runmi miphun kan si i miphun huap in i ṭhithruainak te hna ah khan thazaang a rak der tuk. A ṭhawngmi pawl ṭhithruainak tang khan rak um i Mirang nih an rak kan uk i 50 le kum hnih chung cuticun anmah pekmi le khan mi kan kal. Luatlang kan lak kan ti kan ti i Kawl he kan lak tikah Kawl nih an kan hlen i cuticun kum 70 renglo kha anmah uknak tang kan tla ṭhan. Atu hi kan phak tikah miphun lungput hi a ṭhawng kho rih lo ti bantuk tete kha thil tampi kan miphun chung hin a um tikah i khuakhan le lairel zong hi miphun huap in a har ngaingai rih i cu bantuk caah cun saduhthah le timhlamhnak zong tampi um kaw cu vialte caah cun kan dihlak te kan lungthin ruahnak kan timh a hau ti zong kha a pahnihnak zong kan duhmi hna si. Cun a pathumnak le a donghnak cun ka bia a sau tuk lai caah kei i ka ka chim ṭheo tawnmi te pakhat 2000 kum 23 kan ruahchannak te kha keimah i ka hmuh khawh tawk tein van chim ta ka duhmi cu 23 hi ah hin cun teinak hi a fiang cang ṭheo lai kan tei ding le ding lo tal hi cu a fiang cang ṭheo lai ti kha zumhnak kan ngeih ciomi a si i ramchung raltuknak ramleng raltuknak ti kan zoh tikah vawleicung ram vialte ah kan dirhmun kha a ṭha chin lengmang cucu kan theih ciomi a si. Cu bantukin hi ramchung Kawlram chung raltuknak zong ah hin kan dirhmun hi a ṭha in a ṭhawng chin lengmang ti kha kan zumhnak a si. Cu chungah cun NUG te hna hmanh zong hi hi ram chungah cozah an ser khawh te lai ti kan zumh le mah le miphun cio le peng le tlang zong in uknak zong hi kan ser khawh te lai ti kan zumh. Cu bantukin uknak mizapi tawlrelnak mah kong mah te i ceihnak ti bantuk pawl ningcang te kan tuah khawh nak hnga ding caah cun kan miphun kan mizapi ralkap hna hmang in control area tam deuh zong kan ngeih a hau i cu control area cu kannih Halkha peng hawi hna hi anmah i ralhrang lei report an i pek ning ahcun 60% kan control ti si kaw kanmah nih cun 90% hi kan kanmah tu nih kan control cang ti hi kan zumhmi si. 60% an timi hi Halkha khuachung tu si hnga maw ti hna zong kha kan hei ruat i cu bantuk cun miphun kip le hmunhma kip zongah control area tete a kai lai i khaka ah khan zatlang uknak ti bantuk zong kan fehfuan ter khawh i kan funtom i hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi khawh a si ahcun i kan uknak lei zapi mithmuh i a fiang bikmi cu tahchunhnak Kawlrampi huap cun NUG ti bantuk pawl, Chin len huap cun Chinland Council maw, Chinland Government maw ti bantuk pawl hna zong kha a dir kho lai i ramdang cozah he zong i pehtlaih in a phunphun loan te hna lak khawh a si lai. Ṭem le nam hmanh kha phung ning tein a ba hmanh in cawk khawh a si te lai hei ti bantuk phun thil tampi kha a ra lai i 2023 ah hin cu kha bantuk hramfehnak te kha a lang in a ṭhawng te hnga maw ti hi ruahchannak kan ngeihmi a si caah kan dihlak te thazaang thar la ṭi ṭhan ko hna usih law i hmai a kalmi nih raltuknak ah a phanmi nih i ṭhawng chin lengmang in cun dirkamhtu hna vialte thla a camtu hna thawk in ti tangka pe chantu hna zong thawk ṭang chin ko hna usih ti kha tuzing ah hin van in sawm ta kan duhmi hna si. Cu vial si ta rih seh law lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh, sia hram kan i lawm taktak si na van chimmi ṭha taktak thazaang kan mipi hna zong tampi na lak lai timi ruahchannak kan ngei. E mah kha question answer kan kal hlan dah kan ti biahalnak le kan kal kan kai hin sia bawi nih amah nih a van siaherhmi tete van chim ve ko law tuzaan cu nanmah pahnih an si. Nan duhmi paoh tlamtling te nan chim khawh ko lai timi kha ti ṭih lo te khan sia bawi zong nang nih khan siaherh dawh khan chim ko ti ding ka van sawm. A siseh, tuzan bantukin rungtlang au thawngin tlang aunak caan ṭha na vun kan pek ṭhan caah ka vun i lawm ngaingai. E, Siahram nih tampi a vun chimmi kha ka vun chim ding he khan a vun pehtlai ngai hna. I hi bantukin zeitin ti lai dothlennak a vun i thawk ka te kan pasal hna kan mino hna ramtang ah an vun zaam i an vun i thawk ka te hin biatak tein Hakha CDF hi dirpi lo awk an ṭha lo tiin tuan tein khan kan rak dirpi mi hna kha an si. Atu ahcun a ṭhawn zong an ṭhawng ngai i an cung zong ah khan ka vun i lawm ngai. Cun mah lio i ka rak hmuhmi, ka rak ruahmi cu hi dothlennak hi a tlawm bik kum khat hnih cu a rau hrim lai ti khi ka rak ka rak zoh ka rak hmuh cia khi a si. Zeiruang cun zeihmanh kha kan thiam rih lo. Zeilei paoh in khan kan tha zong kha a der tikah khan kumpi kum 70 ralkap a dir cangmi kha hawi le tak in tei ding kha a si kho lo ti kha ho paoh nih kan rak tuak khawhmi kha si. I cu ning te cun a si taktak ko. Sihmanhsehlaw atu 2023 ahcun siahram zong nih a vun chimmi kha si. Tukum belte hi cu a dihnak bak kha si. Kan tei kum bak si ti kha zakhat ah zakhat ka zumh bakmi si. I cucu kan zumhnak zumhnak timi hi zeihmanh evidence um loin zeihmanh bawmtu um loin khan chim a si bal lo zumhnak timi kha. I thil a ummi a cangmi in zoh chih in khan kan tei lai nak ding kha fiang tuk. Mah ca cun pakhatnak bik i tukum hrimhrim ah kan tei lai tiah ka zumhmi nak pakhat cu I government timi hi rampi pakhat hruainak ding caah a dir ṭha tein a dir lo hlan papoh cu zeitik hmanh ah government a si kho lo. E a liam ciami tuanbia zoh hna hmanh usih law 1962 ah Ne Win nih aana rak lak e. Aana rak lak lio ah khan thlakhat a rau lo. Cozah kha fek tein a dirter khawh colh. Mah caah mipi nih zeihmanh a duh an duh zong a duh lo zong ah alnak dawl an rak nei lo. I a cozah kha a rak ṭhawng colh. Cun kan theih bantukin 1988 ah Saw Maung nih a rak lak ṭhan i zeimaw caan te ah a cozah kha fek tein a dir ṭhan. Ahohmanh nih kan ti kho hlei lo. Nan atu kha vun zoh law atu kum hnih atu hmai thlan cung kum hnih na si lai. Kha zeihmanh ah cozah fek tein a dirnak kha nan hmuhnak um lai lo. A dir bak kho lo, a ṭhawng kho lo. Kha hrimhrim in khan hi Min Aung Hlaing a chuya hi a dir kho lo rih tu tiang a dir kho lo ti kha fiang tein kan hmuh khawhnak si. Cucu kan teinak cu si ko. E a pahnihnak a vun zoh u law a kan hruaitu kan ti ko lai. NUG rianṭuan an thiam chin lengmang. Ramdang he an i pehtlaihnak kha a ṭha chin lengmang te. Cun pakhat le pakhat trust an i ngeihmi te hna kha a fek chin thluahmah kan ti lai cu. Cun PDF pawl khuazakip ah an um i an ṭhawng chin lengmang. E hriamnam zong kha ṭha tein zeitin ti lai NUG nih a vun bawmh khawh ngai cang hna. An i sersiam ngaingai, an ṭhawng ngaingai. Cu ve bantuk CDF zong biatak tein an ṭhawng thluahmah. Culawng si loin Dainta hriamkai hriamtlai pawl te mah zong kha a ṭhawng a ṭhawng tiah timi hna kha biatak tein NUG lei ah a ṭangmi kha an si cang. Pakhat le pakhat zong kha bawmh ding in agreement kha tampi an nei hna. Hi ramdang lei kan vun zoh zong ah nan theih ciami lawng te si. US hna nih kan hnulei tianzan zong ah kan pa Zo Tum Hung nih tampi chim cang kha NDAA te hna kha a biapi taktak mi si. Kha te hna kha vun zoh u cun um bal lomi UN Security Council le resolution min a thutmi kha a biapi taktak mi si. Voidang tawn ahcun Russia le China nih veto ana in an phih lengmang mi si. Atutan tutan ahcun Ciane in an um. Min zong an thu lo, yes zong an ti lo, no zong an ti lo. Kha bantuk te hna vun hmuh tikah khan zeitluk in dah khi ramdang lei sport zong kha zeitluk in dah khi khi a lian nganh cang mu momentum khi sing kha a pin tuk cang. I adang European Union te hna atu Asian te hna zongah khan biatak tein Kawlram mipi lei ṭangmi lawng te khan si cang. I cu thi pawl vun zoh hrimhrim ah khan tukum i teinak kan hmuh ding kha a fiang taktak mi cu a si. I zeitik dah NUG zong nih zeitik dah war declaration maw declaration maw a tuah te lai timi kan thei lo. Natin a tuah te lai cu a fiang. Election kha tuah kho lo ding in phih kha biatak te an i timhmi si caah mah caah cun kanmah belte nih caan karlak ah i timhnak fek taktak ngeih kan hau. E kum hnih hrawng kan kal cang caah mipi hi kan vun zoh tik hna ah hin thawhbur lei ah khin he tlawmpal te kan der ngai cang. I a zuam ti lomi khi kan lo pah caan caan ahcun i mah kha tu kha si loin tukum tu chinchin in hin kum dang nak in tukum hi kan ṭhawn bik caan a sau. Zeiruang cun tukum cu tanai kan president nih a chim bantuk khan nohsung ṭeih si. Mah caah kha kha khan kanmah kha ready in kan um ve lo a si ahcun mah kha kanmah caah thil fak ngai ding khi kan tong kho mi si. Mah cun kum dang nak hmanh in tukum ah hin fak khun in mipi kan ṭan hau. Hriamnam tling ten lung an nei bak lo tu ah a minung an za ko hriamnam um lo. Hriamnam um lo in khan zeitindah ral cu kan tei khawh hnga? Mah caah cun tukum hi kan tha a donghnak tu si loin a dihlak kan tha kan chuah caan kum bak si. I khakha pumpak cio kan nunnak zong ah khan khakha kum cu i seh chih buin hmailei kal hna usih ti te kha dotnak phun zong in vun chim ko ning law strategy zong kha vun chim pah ka duh nan a sau lai caah khan mu kha bia ka vun siri ko seh. Ka lawm. Siseh, ah kan i lawm taktak. Nan chimmi na chimmi ṭha na sia bawi. Si, ah nan chim kan tei hrimhrim lai timi kha ngaih nuammi zong si, ngaih ngaih kan duhmi zong si, theih kan duhmi si. E, mipi zong nih tukum kan tha a der cang, kan tha ba tuk cang ti loin van i hnek rih ko hna usih ti kha a zong ka van sawm chih kan duh hna i biahalnak tete um hlan ah khan ka hin Sui nih hla a van kan sak piak nak lai i hla saknak lei tu kan van sawm lai. Sui hla kan van sak piak dih in khan biahalnak tete ka lei hin ka kan van peh ṭhan te lai timi van chim ta ka duh. Seh, ko nan thei kho ma? Theih theih kho. Hla ka van sak hlan te khan chim ta ka duhmi cu ka zawn hin tuzan kan live ah sia bawi sia cun ka zawn hin sia hram sia na kan talpi kan i lawm tuk hringhran tuzan kan a kan zohtu vialte hna zong rungtlang au thawng nin don hna. E a kan zohtu vialte nih khan zaangfahnak tein share rak kan bawm u law tuzan kan i ceih hnga dingmi hi a biapi mi le a ṭhami lawng te si. Ka zawn hin Sia Hram Lian hi nan theih bantuk in anih hi atu CDF i president a si. Tuzaan i kan biaruahnak le kan biahal dingmi a ummi vialte zong hi a biapi ngaimi si. I nanmah kanmah audience pawl zong nih khan biahal nan duhmi te kha comment a rak ṭial khawh kha nga timi te zong kha vun chim ka duh. Cun ka zawn Sia Bawi zong tuzaan a kan chimmi a ṭha tuk hringhran. I amah zong kha biahalnak caan kan vun pe kan vun peh te lai i nanmah mipi zong nih biahal nan duhmi tete kha a tang khan um, vun ṭial khawh si. Cun kan chim tawn lengmang bantuk in Rungtla au thawng kha ka zawn hin Hakha support team kha kan si ruangah khan mipi nan chawva thazaang kha kan herh tuk hringhran ko timi kha kan rak nolh rih lai i ka zawn hin kan Zelle number te cu Zelle number cu a cung i kan number te hi rak si i ka zawn hin kuat khawh lengmang kan si ko timi te zong kha vun chim ka duh. Cun tangka rak chuah cangmi zong kha tuzaan ah update na tete kha caan karlak kan rak tuah te lai ti kha ka rak chim duh. I tuzaan ka sak dingmi cu ka chim lai. Amen ti kha si lai. Harnak a sur. Special special si. Tha tuk sui kan lawm tak si. Ah, eh nama bantuk ram le miphun ca atu bantuk te yang si ma siseh far le nan cung na lawm tuk ah timi ka van chim ta ka duh. E tu cu bia halnak le kan van kal lai ka hin tapi zong siseh yang yang zong siseh sui zong siseh nan herh duhmi mu ka hin siabawi zong siseh sia sia hram um lio pi si amah sia hram kha hal nan duh cio lai ti ka ruah i ti question answer a chimmi chung zong siseh theih thlei tete nan duhmi zong van siseh law ka hin sia thawng kha van i thok seh cung bik pa khan amah nih khan van hal ding khan van sawm. Siseh tampi ka lawm cungah cun tuzan ah team member vialte cun tuzan ah specialist sawmmi ka hin Sia Cung Bawi siah cun Hakha CDF President Sia Hram Lian a cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti kha vun chim ta ka duh. Tuzan ah kan zohtu zong ka hin kan president hi Laitlang lei a lai a chiat deuh caah khan a mui langh awk a ṭha lo i a aw lawng a vun i langh i ka i live a rak kan zohmi nih khan a mui nan hmu lo kho men. Kanmah nih cun ka han a screen cun kan hmuh ko nain ka hin a um peng ko ti te kha kan vun in chimh ṭhan hna kan duhmi si. I tuzan hi kan president a si bantukin bia tampi ruah khawh le hal khawh si. Biahal nan duhmi paohpaoh kha hun ṭial u law 2023 cu a biapi bak ti kha a kan chimhmi si. Amah lawng si lo tu lio i kan political kan politician pawl kan naingai yi lei upa pawl zong nih an chim lengmang mi 2023 cu a biapi ti khan kan ti lengmang mi si. Cucaah cun tuzan zong ah hin biatak tein ruahchannak thar ruahnak thar kha vai ah a um i cucu bia tampi zong hal khawh si lai ti te zong kha vun chim ta ka duh. Kan lucung i kan i tarmi hi tar sawsawh si lo, phone number sawsawh zong si bak lo. Kan lucung kan i tarmi hi ka hin Hakha CDF DRP nak ding caah a liamcia kum khat kum hnih chung he tiah ngaihchia chawva nan rak pek tawnnak number si ti kha vun chim ṭhan ka duh i tuzan zong ah hika hmun te ah hin zilen bawmhnak ka hin kan Hakha CDF DRP nak ding caah ka hin vun ti cio u ti zong kha vun chim ka duh. Cun hi nan tangka ngaihchia chawva hi ningcang tein Hakha CDF supporting team nih ṭha tein treasurer te kan ngeih hna i tuzan zong ah khan tapi hi kan treasurer sining le cang tein an i fim piak hna i tuat tlau lo tein nan duh tik paoh ah hal khawh peng le nan duh tik paoh hlathlai khawh peng a si. Amah i vai ah a theimi nan um si ahcun hika hmun amah messenger si zong a phone zong ah chawn tawn u. Cun kaan comment zong ah tangka maka maka zawn cu ti bantuk tete nan lung a bau rua nan timi hoi na kei ka min aa tel lo nan ti si ahcun ka hmun comment te zong han langhter peng khawh si ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. I tuzan ah ka hin like le share zong tampi nan kan tuah pek peng nan cungah tampi kan i lawm. Cun ka hin vai ah tuzan i a rak kan zohmi minung 70 leng nan si. Pakhat cio vun share hmenh u law zeizat dah chuak ti si ahcun 150 tluk nih kan zoh lai. 150 nih vun share ṭhan hmenh u law tuzan ahcun minung tampi nih an rak zoh lai. Zoh lawng si lo, hika hmun ah kan thawng an theih lai, kan rianṭuannak an theih lai, kan thil ti khawhnak kan mino hna raltuknak vialte zong an theih lai. Cucu vialte cu UN pi zong nih theih ti kha philh hlah u law, America pi zong nih theih ti zong kha philh hlah u law, hi na au thawng, na voice, na au thawng te democracy ca cun sullam a nei taktak mi si. Cucu nizan ti ni zongah America ram nih 136 million Burma sinah a bawmhnak kha kan aunak thawng cio na si, nan thawhnak thawng cio na si ti zong kha rak philh hlau ti zong vun chim ta ka duh i kan nizan ti nizan ti ni Zotum Hmung nih a kan chimhmi bia pakhat te vun char ta usalaw. Nangmah nih na ṭuan lo i nangmah nih na tuah lo i nangmah nih na ram le na miphun ca rian na ṭuan lo ahcun tuni 138 million bawmhnak hi a chuh hmanh nih chuh ṭhan te lai ti. Cucu bia te cu kan ruah ding a biapi ngai. Kanmah nih kan ṭuan lo kan tuah lo ahcun hi bawmhnak an kan pekmi hi chuh ṭhan khawh hmanh kan si ti kha zeitik hmanh ah rak philh hlah u. Cucaah cun kan ram cu kanmah nih kan ser lai, kan ṭuan lai, a dang cu bawmtu an si. Bawmtu tampi an kan sinah an ra lai ti zong kha hika hmun ah vun nolh ṭhan ka duhmi si. Nan kut hun samh cio ti zong kha vun chim ṭhan ka duh. Khan siahram kha biahalnak vun tuah ta ka duh i tuzan i na vun chimmi te pakhat chung i ka lung a ka ton ngaimi pakhat cu Israel miphun an lamthluan a sau tiah na vun timi zawn hrawng te kha si. I vai ah raltuk i hi bantuk harnak ton cu mi zeihmanh nih kan duhmi si bak lo. Nihin ni kan miphun vialte tu ah upatnak zong na kan pek piak na kan pek pi zeitluk in na minung tampi an kutke an Pathian nih a cawlh ti lo ding mi an kutke ngeihchun te a bul i an inn lan lo vialte khangh piak an tong i tarnu le tarpa hna he tiah an tli an zam i lungrethei vansang in an um i nu le ngakchia tete hna zong rethei taktak in an um ti kha kan theih i khatlei kam in hihi harnak vialte kan miphun cungah a tlung nain Pathian nih zeidah kan cawnpiak hnga ti kha atu i kan miphun vialte nih miphun dawtnak miphun kilven ding Pathian nih ṭuan ṭuanvo a kan pekmi hi kan ṭuanvo kan tlam a tlinh hau ti kha a tlangpi in hun kan chim law ka dawhter i cucaah cun atu i hi vialte kum khat le cheu kan har kan tuarmi chungah hin zeitluk khan in dah kan mino ralkap hna nan siah CNF a siah ral a tumi vialte hna nan i daw deuh maw? Hi ral nan tuknak thawng hin khat le khat kan miphun sersiamnak dingah ralkap ṭhawng, mino ṭhawng, kan miphun ralkap a ṭhawngmi, cozah a ṭhawngmi ngei te ding ah hin atu i kum khat kum hnih chungkar nan hlanmi chungah hin zei bantuk dirhmun dah nan dir ti te kha a pakhatnak ah biahalnak vun in tuah ta ka duhmi si. Tampi ka lawm. E, siseh, Cungbik pa na halmi kha a biapi ngaimi a si. I aw, bia kan thawk hlan ah hla kan sak piaktu a sui cungah khan lunglawmhnak te chim ta ve ka duh i Yang Yang le a sui kha hi bantukin bia le hla lei tein an kan dirkamh i hlasak an aw zong kha a ṭha taktak si hlasak zong an thiam i cun an mui zong a piang pai ngai i kan ralkap pawl ca zongah thazaang ngaingai an si ti zong kha an chim ta ka duh kan i lawm tuk ti kha langhter ka duhmi si ko. I atu i Cungbik pa na halmi kha a biapi ngaimi kan dihlak te i kan hal awk a si tiah kei zong ka ruahmi si. Kan ralkap hna, kan mipi ralkap hna, nan i daw maw, zeidah nan lawh, nan ṭhawng maw ti kha kan biahalnak pakhatnak ding ca hin kei zong ka duh bik zungzal mi si. A pakhatnak bik te na van ka hal tikah hin i ka lawm tuk ti zong kha van langhter ta hmasat ka duh fawn. Kha biahalnak kha kan dihlak te mizapi kan dihlak zong nih hal hna usih. Tahchunhnak ah capo ka chim tawnmi cu capo biatak khua lei khuate lei kan kal tawn ah khin khuate lei i nu le pa deuh he bia kan i ruah tikah khin an kan hal tawnmi hi America nih zeitin a ti hei ti hrawng, UN nih zeitin a ti hei ti hrawng, ASEAN nih zeitin a ti hei ti hrawng khi si cu. Makha khatlei kam cun in a ya khuate lei zong nih pei international politics an rak tuak ngai hi ti hi van lawmh awk ngai awk a si lio ah khin atu lio dirhmun in ruah ahcun ya khualei ummi nu le pa hna zong hi ya CDF te hna CNA te hna i kan mipi ralkap pawl zei nan lawh ti tu hal lo le nan thazaang zeidah lawh kan tai deng cang lai ti nan ruat maw ti bantuk zong ruat lem lo i ramdang lam ram lamhlapi kong tu an kan hal an chim lengmang hnga ti khi ka ruat i Salm catialtu nih bawmhnak hmuh duh ah khuazei in dah ka hmuh lai tiin tlang hna khi ka cuan ti bang khin ramdang tu hi mizapi ram ṭhawng tu khi mizapi pawl nih hin an cuanh hna i anmah tu hi ṭhut sawh i mi nih rak tuahpiak an bawh pah rua ti hna khi ka ruat tawn i ka lung a ṭha tawn lo. Kha ca khan cung bik pa na ka halmi kha a hmasa bik kan biahalnak ding a si tiah kei cu ka aupi pengmi si. Cucaah cun ka van comment ta na question ka ti ka lawm tuk ti te kha. Cun atu hi nan theih ciomi ah hriamtlai dothlennak kan tuah tikah hin kan concern mi kan ti lai cu ti kan kan siaherh ngai ciomi cu hi hriamtlai dothlennak hmang hin teinak kan hmu kho tak lai maw? A ruang cu hriamtlaih hi a fawite mi a si lo. Hriam kan i tlaih cang hna cun lung hna a puam, uniform hna kan i hruk ahcun khi kan thinlung lungput le vei zong aa dang. Cun pa pawl na nana cu zu hna zong cu din pah tawn a si ṭung i hei ti le a phunphun in i kan dothlennak lamthluan caah hin i hriamtlai hriamtlaih hi ṭih a nung ti si. Tahchunhnak ah Hakha hrawnghrang hmanh ah hin mino cathiam deuh cheukhat cu hriamtlai dothlennak cu kei cu ka pom bak lo hei ti pacifist ka si hei ti phun nawn pastor te chung zong a si ah cun mizapi pawl chung si zong ah kha bantuk tete hna zong a rak um a phunphun ṭih a nung tuk dakaw ti bantuk te hna zong kha an rak kan chimh tawn i mah le mah zong i kah dih sual a fawi te hi ti bantuk zong kha thil tampi um tawn kaw cu lamthluan chungah cun atu hi kan van lut i kan nih CDF Hakha hawi hna cu thonghnih kum 21 March 21 in hriamtlai dothlennak kan thok tiah kan tuanbia kha kan ṭial. I cuti van tuak ahcun atu hi kum hnih kan ti dengmang te kha si. I CNF CNA hna cu 34 leng nawn kha an van kai cang kha si kaw. Atu ah Chinram ah CJDC kan ti i Chinland Joint Defense Committee ah hin CNA tel in phu 18 kan um cu va si kaw. Hika CJDC aa tel lomi phu hriam a tlaimi tiah theihmi pawl zong hi pahra 11 hrawnghrang cu um rih dawh an si i a fiang set khan a cazin kha cu ka van hngal kho lo nain. Cu bantuk cun Chinram zongah hriamtlai dothlennak kan van tuah i cun Kawlram zongah cun PDF te hna tampi an um kha nan theihmi kha si i miphun dang ah tahchunhnak ah Yakhain ti bantuk pawl hna khan cun cu ti ngaingai in hriamtlai phu dang kha kan thei tuk hna lo AA deuh khan kan theih hna ti bantuk ti i Karen te hna cun PDF zong kha kan theih pah tawn hna KNLA Kareni ti bantuk Sian lei zong khan um pah Kachin lei zong khan PDF hna zong khan um chih pah i kannih kha cu Chinram ah cun PDF kha cu ser lo ding si CDF tu in CNA le CDF tu a si lai ti ah khan ve kanmah CDF Hakha i kan president hmasa bik ṭhithruainak khan myone pakua i hriam a tlaimi vialte lungtlinnak in kan rak chuah tikah khan Chinram ah khan PDF kha um lo sinatein atu khi PDF Zoland timi tu khi cu PDF khi an i sak ve ti mak khi tu khi cu phundang a si natein i zei kan ti hnga Kawl lei i rak control ti bantuk le NUG direct pe hei ti bantuk phun PDF khan a si lo a tawinak chim cun ti khat ti khan hriamtlai phu kan um tikah khan zeidah nan lawh nan i daw maw ti kha a si tikah i mah hihi keimah nih a tlangpi in ka hmuh ning ahcun kan i daw taktak khi si kan i daw taktak i ral kan tuti kho meeting kan ṭhuṭi in bia kan i ruah in khua kan khangṭi kho lakphak kan dingṭi kho hna i ke zeipaoh te kan i ceihṭi kho i kanmah le hmunhma cio in kan cawlcang na te na herh ahcun raltuk zong kan i bawm hna ti bantuk tete kha si tikah hin kan i daw hna i tiah ka ruat i cucu za ah za keimah atu i ka hmuh ning si kan i daw i cu chung ah mah le hmunhma cio te tu ah khan khuaruah ning le hmuh ning phun dang deuh tete a ummi ruangah ṭhencheunak te le cun thil pakhat nih hmun le hma kong ah maw khua siyung i ti bantuk kong ah maw i tlawmpal te khi i hmuh thiam lo deuhnak tete ti bantuk pawl kha cu a um tawn ko. Kah i timhnak tiang hei ti bantuk te hna zong kha hmun hmun hnih hmun hnih thum hrawng ah cun voikhat hnih cu a um ko. I asinatein nan theih cio bantuk kha bantuk kha cu khi a tiluanpi ah khin a um chih tawnmi kha si. Tu tiang ah cun Chinram i hriamtlai phu hi khi kan i daw. Cun kan dihlak te hin tahchunhnak ah zu te hna zong hi kan khap hna i rit hai nak thil vialte kan khap i kanmah chungah kan sakhan chung te hna zong ah hin zu ribui luh hmanh kha kan duh cio lo a din le ei kha cu chim lo i kha tikah kanmah chung i buainak zong hi a tlawm ngai i sakhan chungah i sik i velh i tuknak hnahnawhnak bia i alnak ti bantuk pawl zong hi i kanmah CDF Hakha dirhmun hawi hna hin cun kan ngei lo tluk khi si. Kanmah chungah buainak kan ngei lo. Cun kanmah le mipi karlak i buainak hi kan i CDF Hakha dirhmun hin kan ngei lo. Zuri ruangah maw ti mizapi cung i a herh lo i kut thlak hei ti bantuk te hna pawl le khi hnahnawhnak pawl khi kan ngei lo. I cun kanmah zong hi phu dang hna he khin buainak khi pakhat hmanh kan ngei lo hriamtlai phu dang hna he. Cu bantuk cun CJDC chungtel hna zong hi tampi cu aa si i um, asinatein atu ka chim bantuk khan thil pakhat nih a um mi tete khi cu um tawn. I cucaah mi cheukhat nih an timi cu kha bantuk thawngpang tete an theih tik ah khan an rawk dih cang ee hei ti bantuk ana sim bantuk in an kal ee hei ti bantuk tangka kong zong cutin a si ee zuan ding tuk ee ti bantuk phun le thil pawl kha a um i a rawk dih ding bantuk te hna khin thawng an kan thanh piak tawn i ti tahchunhnak ka lak piak tawn mi hna cu Inn hi vampang a awn caah a rawk lo i a chungah hin um khawh ṭhiamṭhiam si. Cu inn cu a dir ko. Cu bantuk cun dothlennak zong hi zapi in kan kal tikah kha bantuk i buainak tete hnahnawhnak le thil pakhat hnih a ummi ruangah khan a rawk ding le khi a ṭiam dih ding phun khan ruat hlah u, a fek ko, a dir ko tiah ka ti i cucaah cun atu cung Big pa halmi kha a tawinak in ka van leh a si ahcun kan i daw, kan i rem. Cun a pahnihnak te ah van chap ta lawlaw ning chap ta ka duhmi cu Chin miphun huap in khuaruahnak le khi vei ah kan i tinhmi kawltung lei caah khin tah zeidah nan lawh ti hna tiah kan van chap a si ahcun mah zong ah hin kan van i khat ngai cang i atu hi kan common enemy kan dihlak raltuknak ahcun kan i fun ngaingai, kan ṭhawng ngaingai. I kan i tinhmi common goal ah tah zeidah nan lawh ti khi va siseh law atu hriamtlaimi vialte hna kan thinlung ah khin common goal hi atu kan kawl cuahmah lio a si i cu ahcun Chin timi te hna zong kha cohlan cio in cu chin cun zeitindah pakhat kan si khawh lai ti bantuk tete zong kha ruah cuahmah a si. Cu kong tu cu a hnulei tu a herh si le kan chim ṭhan te lai kan hmuh khawh tawk. Atu cung bik pa halmi ah khan cun a tlangpi in kan i daw, kan i rem, a ṭha tuk ko ti te kha tawinak siseh law mah kha biahalnak he pehtlai khan phun hnih phun thum khi van chim ta ka duh nain ka bia sau tuk in nan ngu sual lai cu vial si ta rih seh ka lawm tuk kha. Siseh siahram na bialeh a ṭhat ning cu ti awk um lo. Cucu kanmah zong nih kan i ruahchan bak mi si. A tei zong nan tei taktak ko hna na chimmi kha. Atu tluk i ralkap cawl lo i Rungtlang hoi na khi cu vai mengthum leng khin uk ti rua lo te ka ruah Rungtlang khin. I an kalnak kip paoh ah khin vai ah nan rak kah hna i vai ah SG hmanh khin check nam hua lo an check deuh khan nan vai hna i nan kah hna hi tiah mipi khi him tein nan ṭhing piak nan vai piak khawh hna rua te ka ruah i cucu nan tei taktak i tu na chimmi kha hmaan mi lawng te se na cungah tampi lunglawmhnak kan nei cun kan mino hna vialte hmunkhat te i kan ram mi rian a ṭuan mi hna vialte ral atu cuahmah mi kan mino vialte hna zong upatnak kan i pek hna ti te kha vun chim tak ka duh ṭhan i a pahnihnak te vun kal ta ning law cu dih cun cungah vai ah mah dih cun ka pek ko cang hna lai mu pakhat vai te ka vun hal tak ṭhan duh mi cu ram chung lei cu cu nan si ram leng lei hi tah zeitin dah na kan hmuh vai ah kanmah nih cun a ṭuanmi cu kan i ṭuan sek ko rua ti ka ruah i a ṭuan lomi zong cu rak um pah si chel caan ah nuam ngai in vai ah a Facebook ah phot pah lengmang mi zong um pah dawh cu kan si rih ko Cucaah cun hi kan lamkalnak kan lamtluan chungah hin financial a biapi taktak tikah ramdang lei hi USA dirhmun lawng zong si loin global dirhmun in tah nihin ni kan miphun funtomnak ah kan miphun kilvennak ding ca hin tah ramdang lei pawl hi na ruah tluk in kan kal kar kan hlang maw siloah kan khun a nual deuh ko dah cucu te cu vei ah na serem ning te khan vun chim ko tuah lo. Siseh, Cungbik pa ka lawm. I CDF Hakha kan dirhmun in a si ah, tu kan dothlennak in a si ah, Kawlrampi huap in kan teinak ding ca a si ah, kan herhmi tiah ka ruahmi tete ya pakhatnak ah cun minung kan herh. Pum aa pemi minung kan um a hau. Hi dothlennak caah ram le miphun caah pum aa pemi kan um a hau i i cucu martar hna lamthluan i pakhat a si. I minung hi atu lio ah cun kawl a hau lo a tawinak chim cun ti tunai ah set siabawi zong nih a chim bantuk khan pum ah pe duhmi hi kan tam tuk i hriamnam a um lo ca tu ah khan duhning in minung zong kha um awk a ṭha lo mi tampi um i a minung kan herhnak hi cu atu lio ah hin cun khi over 100% bak khin kan i pe kho. Tahchunhnak ah CNF nih kum 30 le kum thum reng lo dothlennak an rak tuah lio lamthluan ah khan zoh ah a minung kong ah khan an cham a rak bau ngaingai. Thazaang a pemi le pumpe duhmi zong an rak um lo i zeitiang in dah kan hmuh hna ti ahcun CNF kha dothlennak a tuahmi hmanh ah kan rak hmu hna lo. Outlaw bantuk in ti tapung bantuk in kanmah Chinmi mipi hrimhrim zong nih kan rak hmuh hna. Asinatein kan pu le hna nih ṭhal tikang hngah bang in an rak hngah i fur ruah sur lio i tihal bantukin an rak halmi i mizapi dothlennak timi atu kan phanh cang tikah aho paoh te nih hin hi dothlennak ah hin pumpek ding ready an si dih cang. Cucaah minung kong ah hin buai awk a um lo atu lio dothlennak caah ti kha pakhatnak. Pahnihnak ah zeidah kan herh tiah keimah ka ruahmi cu tangka si. I dothlennak ah pum kan i pek tikah tangka lo na si kho lo. Rawl kan ei ve a hau, angki bawngbi kan i hruk a hau, kedan hmawca tiang kan hau, luchin kan hau, cycle kan hau, datsi a hau, phone a hau, phone bill a hau ti bantuk tete in thil tampi kha cun hriamnam cawknak hrimhrim zongah tangka hi kan herh. Cu tangka cu i atu ah ramchung le ramleng in i kan hmuh i kannih CDF Hakha hoi hna hi cu ramchung hin khi tampi kan kawl lo. A ruang cu ramchung cu an re thei kan ti i ramdang nan kan dirkamhnak te hi biapi bik in kan i rinh rih. Tahchunhnak ah a khun ti bantuk pawl ti fee ti bantuk pawl zong pakhat hmanh kan la duh lo. A ruang cu mizapi kan re theih kan ti i check kan tuahnak zong ah khin pumpak nih an in dawt hna an in pek hna mi khi cu a ṭha ko cu hmanh cu a a herh lo tiah nan ti hna lai ti tiang zong kha kan ti hna i fee lak ti bantuk kan la lai lo. Tahchunhnak atu khin a khun te hna la usih law zeidah kan ruah peng ti si cun kan ralbawi pawl zong nih hin i kan i ceih lengmang tawn ah hin thil pahnih kan ruah peng. A pakhatnak cu a khun kan lak a si ahcun thil chaw a letmi pawl nih thil man an kaih lai i mizapi tu an tem deuh lai tiah pakhatnak kan ruah. A pahnihnak ah a khun ti bantuk pawl kan lak a si ahcun ke kanmah ralkap chung lila ah corruption a lut lai ti kan phang i tangka nih a kan hrawh lai ti kan phang. Cucaah cun a khun ti bantuk pawl kan la bak lai lo. Mizapi sin in zeihmanh kan hal hna lai lo ti tu kha tu tiang cu kan biahrennak le kan zulhmi si. Kan ralkap le kan ralbawi vialte zong kha cucu an i tlaih peng hin tiang ka uar ngai hna nak le ka uar ngai nak cu mah khate zong kha si. Ramdang tu hin bawmh i hal deuh selaw ti kha si. Tuah nan kan pekmi chungin i kha kha kan kal i i tahchunhnak ah atu kan nih kan budget hoi hna zong hi kan supporting committee pawl nih nan kan kuatmi bak in tuak a si ahcun ralkap ca hin 146% bak hi ralkap ca kan hman supporting code min kan chim cun ti. Cun bu dangdang ti bantuk le pumpak in ramdang rak kuatmi le ramchung tete in fangkhat nih kan hmuhmi pawl income dihlak in kan tuak a si ahcun ralkap ca kan hmanmi hi 96 point something percent hi kan ralkap ca kan hman. I ramchung le ramleng in kan tangka hmuhnak pawl kan tuak ahhin kannih hi ramchung ah tangka kan kawl lo kan ti bantukin i ke 90 99% tluk hi ramdang in support hi kannih cu kan hmuh i cucun kan kal. Atu ahhin CJDC member hna chung hin a ting thong reng lo na hmang khomi hi kanmah Halkha Thantlang Zophei Falam Mindat hrawnghrang lawng hi kan si. A dang CJDC chungtel hna khi cu an budget ka hal tawn hna i ka ngaih hna khi chia tawn. I thlakhat ah tingza le 50 hrawnghrang tein a nungmi bu zong an um len. An bu min cu ka chim lai lo i ti. I zeitluk in dan har hnga ti ka ruah piak hna tikah khin ka sia kian herh ngai tawn. I cucaah cun hi Hakha Thantlang peng rak timi vialte hi cu Pathian nih a kan zaangfah i Chinmi lakah hin human resource in a si zongah financial resource in a si zongah zeilei kam paoh te hin a kan cawisan bantuk hin kanmah nih hin Chinram huap hin America nih Marshall Plan an rak tuah bantuk te hna zong hi ngei kho usih law ti te hna hi saduh ka that ngai tawn. Cucu ramdang pawl zong nih tampi rak kan ruah piak ulaw. I cucaah tangka kong ah hin cun ramdang hin an biapi bik i cu tangka cu kan herhmi a phun hnihnak ka chiahmi si. Cuka zawn te cu ka rak kir ṭhan te lai. Kan herh tiah ka ruahmi ka van peh ta lai. A pathumnak ah kan herh tiah ka ruahmi cu hriamnam a si. Hriamnam lo cun minung tangka um hmanh sehlaw zeihmanh kan tuah kho lai lo. A ruang cu atu ahcun Kawl ralkap ralhrang an dirhmun zoh tikah lamzawh ti bantuk le CDM ti bantuk men in an ṭhutdanh kan hnin kho lo. An ṭhutdanh a hnin khotu, an thin a phan lungre a theihtertu hna cu armed resistance hriamtlai dothlennak lawnglawng hi a si. I dothlennak kan ti tikah hin a phunphun a um nan theih bantukin Green Revolution hei ti bantuk te hna cu hriamnam a herh lo. Kha bantukin justice ca thil pakhat khat au le tuah le hei ti bantuk pawl te hna cu hriamnam a herh lem hnga lo nate miphun luatnak ca kan ram kan miphun luatnak hnga caah tu lio dothlennak ahcun hriamnam bak hi kan herh. Cucaah armed revolution hriamnam in dothlennak tuah hi i kan herh bakmi a si bantukin hriamnam kan herh i cu hriamnam kong cu tampi ka chim lem ti lai lo hriamnam hi kan herh ti kha van chim ta ka duh. Cun a palinak ahcun ral raltuk hi kan herh. Atu Kawlram teinak ding ca hin zeidah nan kan herh tiah nan ruah tiah a tawinak tein hei chim ding khi siselaw pakhatnak ah ral hi tuk deuh kan herh ti hi ka chim ko lai. Cun a pahnihnak ah atu bantukin uknak kha zatlang uknak ti bantuk kha kan fehter a herh i i kanmah le pengtlang hmunhma cio in kan i funtom i cun NUG hmanh ram chungah cozah ah ser khawhnak hnga ding caah control area chungah kan tuah khawhnak hnga ti kha ka ti hnga i ral kan tuk deuh cio hi a herh. Atu hi raltuk hi vei ah kan thazaang a zor chin cio rua ti kha ruah cio si i thazaang cu kan i pe chin cio hna. Sinatein duhning cun a kal kho lo ngai i kannih CDF Hakha hi cu ral cu atu pengmi kan si i urban operation hawi hna hi cu Kawlram vialte hin a tuah bik bak kan si ti kha kannih tu tiang kan i uanthlar ngaimi cu si. I khakha ral tuk deuh kan herh ti kha van chim ka duh. Cun a panganak le donghnak te chim ka duhmi cu a tampi lai nain mibu kan um tikah policy kan herh i phung ṭha tein kan ngeih lo a si ahcun mibu umnak ahcun phung lawnglawng nih khan a kan funtom a kan hruai khawh ti ka si. Cucaah ramdang lei hi zeitluk in dah nan herh timi hi cu chim hmanh khi a herh ti rual lo tiah ka ruat i i kei cu kan raltuknak hi ramchung ral, ramleng ral tiah ka hei ti to raltuknak ka ti tawn i okay. Cucaah ramleng le raltuknak ah hin ramdang pawl a ummi hi a biapi bik in nan herhnak hi keimah nih cun pahnih in ka hei chim tawn. A pakhatnak cu tangka nan kan thawhpiak lai i nannih ram ṭha pei nan um cu rian te nan ṭuan kho, tangka nan kawl kho. Kannih Kawlram chungah cun i kan i manh ko, kan dam ko zongah khin tangka hmuh in rianṭuannak um lo kaw harnak tampi a um i mah ca cun ramdang nih hin tangka kan kawlpiak u, tangka kan kua u. I nan theih cio bantukin minung thong 50 nih fang hnih cio te nan thawh hmanh ah tingkhat a chuak ko. Kha bantuk khan cu tingkhat cu Kawlram in kan thlen si ahcun atu lio dirhmun cun ke ting thong thum thong li nawn kha chuak ko. Cu ting thong thum tong ting thong thum thong li cu Chinram huap hin ṭha tein ṭhithruainak le vei khi um sehlaw ralkap ralkap cawmnak he mizapi cangkarlak zohkhenhnak he cun khi a kan zawh nawn cang. Ṭha te manage ahcun tangka i a hmual kha kha tangka ah kan dirkamh u ti kha. Cun a pahnihnak ahcun lobby bantuk kha ti Kawlram i kan tonmi harnak le ralhrang an chiat an ṭhat an chiatnak an an chiat an khatnak vialte ramdang mipi sin i theihter i heh tiah ramdang cozah sin i rak langhter i vei kha nan ramdang ummi hna nan raltuknak a si tiah pahnih te hi kei ka chim tawnmi si i ramdang hi zeitindah kan thazaang na kan hmuh ning na kan timi ah khan zei kan ti hnga atu keimah kan hmuh hna ning ahcun khi zei ka expectation mirang holh tin ti ka ruahchanmi nakin nan ṭhawng deuh. Cu nan ṭhawng deuh ka tinak a ruang pahnih te ka chim ta lai. Pakhatnak i tangka hi nan har cio ti kha kan theih tuk. Nan bill vialte le nan eidin le herhhai vialte chung in hi zatzat nan kan kuat khawhmi khi kan khuaruah khi a har peng. I, i a pakhatnak cun a pahnihnak ah cun zeidah si tiah cun uh, ve ah khi nan kan zumh khawh tuk nan kan zumh khawh ngaingai. I a taktak ah tangka hi kan theih lomi hna kut cung i kuat zeitindah an tawlrel ti zong kan fian thlu khawh lomi hna sin i kuat dong lo te i pek lengmang ti hi a har zia hi keimah nakin nanmah nih nan i fiang deuh ti kha ka theih ko. Cucaah uh, tu tiang i lungthul lo te nan kan dirkamh peng khawhmi ka ruah ah khin nan ṭhawng bak tiah ka ruat i uh, cucaah khi hmailei zongah hi bantuk hin ṭhawng rih ko u. Atu i tangka nan kan kuatmi hi kanmah CDF Hakha dirhmun in ka chim a si ahcun dothlennak a dih ah siseh, atu dothlennak chung ah siseh, nan duh a si ahcun tangka kan hmannak vialte nanmah nih auditor nan zumhmi te rak thlah u, rak hlai dih khawh si, rak kawl dih khawh si, rak check dih khawh si. Cu tluk cun kan i zum ve hna kanmah zong. I natein dothlen lio si caah vau chia kan lak khawh lomi zong a um ve ko kha cu nan theihthiam ve awk tete um lai i i a sullam ngei tein hmual ngei tein hman khawh kan i zuam ve fangkhat te zong tlawtlauter kan duh ve cio lo ti kha van pehchih ka duh i nan ṭhawng ka ruahchan keimah pumpak in ka ruahchan khawh leng tiang nan ṭhawng i nikum thong hnih kum 21 December January hrawnghrang kha nan kan kua ho ha lo budget kan ngei lo i January thla hawi hna cu ralkap budget zong kan rak i thoh lo atu tiang kan ralbawi pawl zong khi an chim peng i January thla budget an kan thoh lo tiah i ka lung a rak dong pah zeitindah kan si hnga ka ti i ramdang lei pawl hi an dong hnik cang ko hi ti phun hna ka rak ruat na tein nan i tharchuah ṭhan ve lengmang i ṭhawng ngai nan kal ko kan in hmuh hna ning ah kan ruahnak leng tiang in nan ṭhawng deuh ti kha tawinak in ka van chim duh siseh ka lawm tuk. Na bia ngaih cu nuam kho taktak si siahram kan i lawm kan i lawm tuk vai ah vun peh thluahmah law kan duh ko natein keimah ka caan a dih cang i tu cu ka hin ka hawi le team dang sinah vun kal ve vun kal ve lai cungah caan mah vial na ka pek hi tampi ka lawm. Okay. Sa a biahal tu he bialet tu he nan thiam. Herh bak a biapi bak mi kha atu bak kha nan van kan chimh kha si ti herh bak mi si. Kan i lawm taktak. Siselaw kan siabawi kha siabawi kha strategy timi chim ding ka ngei na timi te kha kan lung ah um pah ngai i mah strategy timi zeitin in dah timi te cu van chim ding kan van sawm ko ma te ka lung ah um tam ngai i a biapi bak lai tiah ka ruah mi hi mah ca siabawi dang bak an sawm. Siseh, ka lawm. Ka vun chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun atu tukum hi ka vun chim cia bang khan zeilei paoh in khan kan ṭhawn hrimhrim kha a hauhnak kha ka vun chim cang i atu kan president zong nih a herhmi kha zeidah kan herh ti kha fiang tein a vun chimmi si caah khan kan theih dihmi si. Mah caah cun khakha ralteinak ah zeidah a biapi tukum i kan biapit biknak kha tlawmpal te vun chim Bible he compare vun tuah i vun zoh chih i vun chim te hi ka vun duhmi te khi um. Cucu zeidah a si ti si ahcun Jericho vei kha Israel mi nih an laknak i an hmanmi strategy te kha atu kum i kan hman ding ah hin a ṭha taktak tiah ka ruah i ka hmuhmi ummi cu te cu vun in share hna ka duh e. Zeidah si ti si ahcun kha Jericho hauruang kha a cimh khawhnak ding caah Pathian nih a zeidah a fial hna timi kha kan i lak ding te ka vun duh ngaimi cu si. I pakhatnak ah a fialmi hna cu biakkuang kha i kalpi u ti. Cu nih a langhtermi cu zei thil kan tuahnak paoh ah hin Pathian kha pakhatnak ah kan i tlaih ding kha a hun kan hmuhsakmi si. Cun a pahnihnak ah a fialmi hna cu kha Jericho hau ruangpi kha zing kha tuan tein tho law vel u a ti hna. I mah kha a fialmi hna kha zeidah a si ti si cun participation teltumnak a herhnak kha a kan cawnpiakmi a si. Mah ah khan a fial ning hna in khan kha Jericho hauruang kha vel hna hlah seh law a cimhnak ding a sullam um lo. I sinatein a fial hna bantuk tein khan kha Jericho hau kha an vel. I an vel i cu nih a kan chimhmi cu atu dothlennak ahhin a bik in tukum hi a herh bik caan a si caah kan zapin kan i teltum ding kha ka duhmi cu si. I a bik in Laitlang lei ummi cu kan ralkap kha an si ko hna i kha cu zakhat ah zakhat aa pe cia aa tel cia an si. I sihmanhsehlaw mipi zong kha Laitlang lei kan um ai pat tiah daithlangmi tampi an um. Kha zong kha kan um sawsawh ding bak si lo. A ka kip in kan ti khawhnak cio tete in khan rak i tel dih ding hi kan si. Cun ramdang mi chinchin kha cu ramdang a ummi chinchin kha cu kan chawva in atu nai ah kan president nih a chim ko ah kan herh bikmi cu phaisa si te. Kha phaisa lawng kha kan tuah khawhmi cu a si taktak cu. Mah caah cun nikhat mohphu fanghra kan hman tawnmi kha fang nga deuh zong hmang cang hna usih law tangmi kha atu kan ralkap pawl bawmhnak ah kan i teltum ding hrimhrim kha si timi kha vun bet chih ka duhmi si. I teltumnak aa tel lo paohpaoh ahcun zeitik hmanh ral hi tei khawh si lo. England catial thiampa nan theihmi William Shakespeare nih a timi cu midang sinin thil ka hmuh lei timi i ruahchan khi hngah a har bik si tiah hngah har tuk te. I mi nih an tuah cia lawng kha zeitik dah salai ti zoh in hngah kha a har taktak mi si. I kha kan hmuh khawhnak ding kanmah tu kan i teltum ding tu ka rak si. Kan i teltum lawng ah khan expectation timi kan i ruahchannak kha kan i ruah ngam ding si. I mi tuah chom i hngah kha a har tuk mi si. Mah ta sin kan ti khawhnak tete kha a um cio ko. E zeidang phaisa kan nei lo kan ti zong atu bantuk in tlang kan aunak te hna he share nan tuah khawh, like nan tuah khawh ko, a zoh te tal nan zoh khawh ko. Te na hlut khawh lo man ah mi dang zong na chimh khawh ko hna ah hi ka hin phaisa hlut khawh si. Kha bantuk tete zong kha teltumnak an si dih. Kha teltumnak lo in khan zeitik hmanh ah thil kha thil ngan kha tei khawh si lo. Mah ca cun atukum hrimhrim cu zei lei paoh in kan dihlak kan ṭanṭi kan i teltum kha a hau ti kha pakhatnak a chim ka duh. Te a pahnihnak ahcun i dothlennak hi a sau deuh tikah hin mi tampi cu tun do ka chim bantuk khan kan zuam ti lo, kan boring asilole kan thaze te atu nai bantukin a dangdang cawlcanghnak kha lianngan deuh kan hmuh lo tikah khan ah hi cu an tei kan tei ti bal lo, bawmh zong an phu ti lo hei ti bantuk in khan lungdongh khi kan hmang ngai. E mah ah khan Jericho vampang kha niruk chung bak kha voi ruk an vel cu mu. Mah ah khan minung pakhat nih khan i din tuah ning ka zuam ti lo ti seh law mah kha kha hau ruang kha a pur hnga lo. An i hnek tuammam i niruk chung bak kha an vel cu mu. I kan nih zong a har ko zingka thawh a har. Cun kha bantukin nifatin te thla fatin te bawmh kha a har tuk ko. Sihmanhsehlaw mah kha ka zuam ti lo kan ti kan ngol tak ahcun kan dothlennak a hram kan thokmi kha a laka bak si. Mah ca cun kan thok vek vek cang i kan tei hlan lo kha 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 kan kal ding tu kha si. I an ni sarihnak ah ni sarihnak ah uikhat ah voi sarih a velter hna cu mu. I cu hnu lawng lawng ah khan Jericho hau ruang kha a cim. I atu hi khuazei dah kan dir cun an ni sarihnak ah kan dir. Nikhat ah voikhat voiruk an vel cu mu a cim lo. Nan ni sarihnak ah voi sarih a velter hna cu. Zeiruang voi sarihnak a velter hna a biapi tuk cang tanak ka si. Mah ca zeitluk nan hnek kan hauh timi kha atu in ni sarihnak kan phan ni sarihnak voi sarih vel bak hna usih tukum kha i cim hrim lai. Mi ong hlai a tla hrim lai. Kha ca fiang mi si. I mah ca cun ahohmanh kha atu dothlennak kan kal lio pi ah hin a biapi bik caan kan phak lio hin ka zuam ti lo ti lo in a hnek tu i hnek ding voi khat lawng kan tuah tawnmi kha voi sarih pek ding kan si tukum cu an herh bik mi atu ah hriamnam a chim minung an um cu maw tlaih ding an nei lo cu ta zeitindah ral cu an do hnga kan ngakchit lio nan hnu lei hrawnghrang i hmanthlak a cuangmi ah khan ne ah yu kan rak i do hna i thing tete in kan i kap hna cu kan zei ti thing kah cu kan fak lo cu mu khaman tuk kha ngah lo tu tutan ral do ahcun a hmanmi hriamnam kha a hau mah caah cun a hnu bik ah chim ka duhmi cu A tukum hi cu atu bantukin ni sarihnak hi voi sarih an hel bantukin kan i hnek caan thazaang a let in kan chuah caan kha si timi ti kha vun chim ka duhmi cu si. I cucu kan teinak zong a si lai ti kha hawi te mun let ko ne sau sau pa rua. Cu vial cu mun sari ko seh. Ka lawm. Ka lawm ka lawm sia bawi na chimmi kha a hmaan bak. A hmaan bak ti ka lung a tling tuk. I ya de cun kan van ba ngai cio cang hna i zeitluk dah van in hnek i a herh rih nak ti kha mu. Atu i kan in hnek lo si ahcun kan tuahmi vialte kha thaset cung i ti toih bantuk kha cako alaka lawng te bak kha si ding si. Atu na van chimmi te hi teinak taktak kan phak khawhnak ding kan van in hnek rih hau. Mah hmanh ahcun lungrual tein na van ti hmunkhat te ah ṭangṭual tein ke na hnek ṭi hna kha a hau na timi te si si a ṭha taktak si na lawm tuk timi te kha te kan van chim ve. Siselaw atu hi kan va chim hi ṭha chin lama keimah lawng hi ka tlau ngai rua ka ti. Kai hin sui asui asui nih update a van kan tuah piak te la update ding te hna um na a van kan tuah piak lai i mah update a van tuah dih bak khan yang yang nih hla a van kan sak piak lai. Mah dih hnu cun ka khan a biahalnak lei van kal ṭhan te lai timi te van chim ta ka duh. Cungah kaa lawm tuk hringhran si. A kan zohtu mipi vialte nan cung kan i lawm tuk. Tu hin update ding pahnih te kan vun ngei i ka zong hin pakhatnak ah Biak Lian sinin zakhat kan rak hmu. Biak Lian zakhat nan cung kan i lawm tuk. I a pahnihnak ah Van Thawng 50 Van Thawng 50 mah te kha tu ah ka vun update khawhmi si. Kan zapi te kan lunglawmhnak langhternak ah kan zapei beng ṭi hna usih. Hi tu vialte nan cung kan i lawm tuk hringhran. Update ding vun um ahcun kan vun update ṭhan te lai i cun ka zawn hin Zelle number ah hin kuat khawh peng kan si ko timi zong kha ka vun nolh ṭhan. U cungah kaa lawm. Okay. Yang yang man sa ko nangmah sa ding man sawm ko. zulhmi lamthluan Bawipa auhnak biathli na hlaw in hi vawlei lawmhnak ah caan ka hman. Caan saupi harsatnak le muihnak lam ah bawmtu kawl in ka va veih lio caan a min ka auh tikah a ka cohlan. A dawtnak a thleng lo ngaihchiatnak ka ton caan ah a ṭang cungah a ka hlawt. Muihnak chung ka um caan ah a bia hna cu mei in ceu. Misual kan caah himnak lungpi a thinfual Pathian kan aunak a theihthiam piaktu Bawi. A biakam a fek a lianngan bik Pathian zeizong vialte sertu kan himnak lungpi. Zanmui ah him te na ka ven cu hnu ah sermi ni ceu dawh a ka hmuhtertu Bawipa Pathian a ka hruaitu nifatin ei awk a ka pek chaw le va nih cawk khawh lomi ka thlarau ca lawmhnak a ka pek. A bia thiang in ngaihchiatnak ka ton caan ah a ṭang cungah a ka hlawt. Muihnak chung ka um caan ah a bia hna cu mei in ceu. Misual kan caah himnak lungpi a thinfual Pathian kan aunak theihthiam piaktu Bawi. A biakam a fek a lianngan bik Pathian zeizong vialte sertu kan himnak lungpi. Bochan awk tlak kan Pathian velngeihnak he a kan hruai. Thangṭhat awk tlak kan Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Misual kan caah himnak lungpi a thinfual Pathian kan aunak theihthiam piaktu Bawi. A biakam a fek a lianngan bik Pathian zeizong vialte sertu kan himnak lungpi. Ka lawm tuk. Si kan i lawm taktak siang ya. Ya ya. Tha kho taktak. Eh. Special bak si. Ti ti na din lo ruang sa ruang tumpal te ma ti na van din ding si ti na ding lo si. Seh kan i lawm tuk siseh. Ah, tucun biahalnak lei kan van kal hna lai i ka hin ah ah tapi zong siseh ka hin ah cungmi pa zong siseh ah nang siahram kha biahal ding tete nan van duhmi kha cun ah tapi nangmah ka van sawm tuah nang kha na van dai ngai i biahal ding in ka van sawm sa. Te cungah caan na ka vun pek ve ka lawm timi kha vun chim ta ka duh. Tu ah na rak ṭhu khomi a kan zohmi online mipi nan cung kan i lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh fawn. Atu ka ai kan host te kan Veisia Olivia Sui nih siseh ka hin cungah siseh a dangdang nih mipi kan i herhnak hna ramdang ummi nih kan i herh ning hna a ruang bik pahnih cu kan ralkap pawl khi kanmah kanmah zaka in ral a domi an si. Kannih nih kan tuahpiak khawhmi cu an ca thlacamnak le an caah a herhmi thazaang meithal cawknak a dangdang herhhai caah bawmnak ah tangka kannih nih kan tuah khawhmi si i Zan fatin si lo hmanh ah zarhkhat ah ni hnih te cawn ni kan ni le zarhpi ni ah hin Hakha kan ralkap hna ca kan aumi si caah thazaang rak kan chuahpiak lengmang ko timi ti zong kha vun chim ta ka duh. Cun lawmhnak vun chim ta rih ko ning law Laitlang siseh, ramdang siseh, hi ti bantukin online thu ti a fawi hrimhrim lo, caan pek hrimhrim i a fawi lo mi si. Cucu chim a zerh chiar ti a kan ṭhut piaktu i kan dungtlang hna zongah upatnak kan pek hna timi vun chim ta ka duh. Cun kai kan president siahram na cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh. Kannih nih cun suttung bantuk in kan i ruah i kan i bochan i tuzaan caan zong na rian tampi lakah na kan ṭhutpi caah zongah kan i lawm timi te zong kha keimah ai awl vun chim ta ka duh. E biahalnak he tampi ka he kaa tim lo a tangka cizin chuak deuh lawng kha tuzaan ah khan ka rak timtuahmi si. Asinain tein aa sunglawi tukmi caan ah hi ti bantuk in ka hin kan host ka upa cungah nih caan a ka pek caah in ka hin siahram zong kha pakhat te question te pakhat te kan rak tuah le cucu ka hngal le zong khan a phit herh sile na ka phit le phit awk a that lo sile zong ah khan cun a poi ṭhim lo timi te zong kha ka hin vun chim ta ka duh. Kan nih ramdang nih cun kan chim bantukin nan i rak thawhka tein duhlonak nan langhka in siseh, nan nan chuahka tein siseh, kan i zumh hna i kan ralkap nan si ti kanmah zong thathawhnak le nganpi kan nei chunmang nganpi he cun kanmah zong nih ngeih hlei si lo ngeihchunh te he cu kan theihmi kan hawikom tete he siseh tuan tein kan i bawmh hna ti ka cu nang zong nan hei theih i kan i zumh hna kan i zumh hna nan tuahmi kip kan amen dih kan vun kal cuahmah i a hnu ah zei si ti si ahcun atu nan rianṭuannak kong mah hrawng cu nan za lung ngai rua ti khin ka ruah i atu belte hnu hin atu kan rianṭuannak ah hin supporter pawl nih hin kanmah USA lawng si loin ramdang ummi supporter pawl nih hin zei kan nan rianṭuannak hin tah hna kan i hnawh cucu kan duh lomi tete kan i rengh tukmi hna ta um sual maw asiloah zei kan ti lai kanmah nih hin zei kan ti lai nanmah nan duh ning in tuan ko ding kha a supporter te hmai khah lo ruangah nan tuah lomi hna um sual maw timi te kha te kan zaangfahnak tein a tawi fiangnak in ka chimmi zong na fiang ma fiang lo dik aming aming cu zei si ti cun supporter pawl ruang ah hin rianṭuannak hin rianṭuannak ah hin kan i dawn khan mi hna um sual maw timi ti kha kan pakhatnak vun ka let ta law timi kha kan vun chim ta ka duh ka lawm. Eh, siseh ka lawm. Tapi hi hramthok tein kan i tong lengmang i a holh tuk bal lo rian tampi a ṭuanmi si ralkap uar phun si ni hi. Ya, holh tuk lo rian tampi ṭuanmi hi ralkap pawl nih cun uar ngai i tapi zong hi bantuk cu si. Ka lawm. Ka hin ka hin cunga siseh siabawi siseh cun ka hin cungbik pa siseh kan i tong lengmang hna i i asi le yang tu hi kan vun i tong kho bal lo tuzan te kan i tong hna. Rungtlang al thawng zong ṭhawng ngai nan kalpi khawh kan hmuh ting kan i lawm i atu ta pin hal mi kha ka fiang tuk ko ma te kha an kan hal cio lengmang mi si ko. Ramdang lei hi tangka kan in pek hna caah khi influence tim phun tuk le nan rianṭuannak a hnahnawh phun tuk in biachim hna kan biachim holhrel hna hi nan hmu maw ti kha si kaw. I hika hin kei cu ka ṭuan hawi ka ralkap hawi pawl zong ka chimh pah lengmang tawnmi hna cu i tatta kan ti lai cu ti i hriam a tlai i ral a tumi kan ralkap hna caah hin an herhmi a tuahpiak kho biktu hna cu ramdang a phanmi hna hi an si. Annih pahnih an um ah hin cun a za. Sihmanhsehlaw ral a tumi nih an herhmi kha anmah tein an i tawlrel khawh lo caah khawh lo ka ti tikah khin ti khawh lo khi si lo khin a caan le thil sining nih a pek lo caah le ramdang zong nih ram chungah rat riangmang in tawlrel awk a ṭhat lo caah a karlak ah hin kannih pawl hi a tawlreltu kan si i a tlangtlaktu kan si. Tahchunhnak ah company commander lila zong company chung i a ummi ralkap hna caah herhhai tawlreltu ah chiah a si. Battalion commander zong amah battalion chungah ummi ralkap vialte hna caah herhhai tawlrel tlangtlaktu le ṭhihruaitu ah chiah a si. Cu bantukin brigade commander kan ti cu zong cu Brigade chung ummi ralkap vialte hna herhhai tawlreltu caah le ṭhihruaitu caah chiah a si. I cu bantuk in atu i president kan ti bantuk le general secretary kan ti bantuk vialte zong i ralkap lei he mizapi lei he zapi huap tein herhhai tete tlangtlakpi le tawlrelpi ṭhithruainak ding caah tuah a si i hi vialte hi a taktak ahcun i karlak tla bantuk ah kan kan cang i kan ralkap hna caah le kan mipi hna caah a tuahpiak khotu taktak hna cu ramdang a ummi hna hi an si tiah hin kei cu ka ti tawn. Cucaah cun cu bantuk in uh, herhhai a tuahpiak khotu hna le a herhtu hna an pahnih i hi a biapi bik an si i cucaah karlak i a tawlreltu hna nih hin a herhmi hna kong ah kanmah nih kan duh paoh in kan i ceih lai i a herh an herhmi a pe khotu hna cu rak i ceih duh hlah u ti phun khuaruahnak hi cu a hmaan lomi a si tiah kei cu ka ti tawn hna. I cucaah cun ramdang lei hi khi kan i ṭhithruainak tete si zongah kan rianṭuannak le kan sining vialte ah nan i ceih awk a si ti kha a pakhatnak ah ve ah chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah cun a ceih hmanh hi nan i ceih lo ngai le in i kannih cu tangka kan in kuat ko hna lai nanmah te nih ṭhihruai rian ṭuan u tiah hin nan kan ti i cu bantuk lungput cu a lianngan ngaimi a si tiah khan ka ruat i i nihin tiang ah hin i hnahnawh lei cu chim lo a ceih hmanh nan i ceih lo lei ti khi keimah nih ka hmuh ning a si. Cun a pathumnak ah cun nan i ceih awk a si ti zong cu ve ah kei cu ka pom pengmi khi a si i um, a ruang cu atu bantuk khan a pakhatnak cun tangka pe kho le kan herhhai a kan tuaktan pe kho nan si lawng si loin i hmuh le theih hngalh tampi a ngeimi nan si nan fim nan thiam nan khuaruah khawhnak nan tuaktan khawhnak nan thilti khawhnak tete zong kha hika ram chung lei kan i ṭhithruainak le kan rianṭuannak ding caah hin a ṭhahnemmi an si ti hi kei cu ka pom zungzal. Cucaah nan theih cio bantukin ke Tuluk ram a sertu cu ABC an si tiah an rak kan ti tawn kha kan mifim hna nih. Cu bantukin Chinram a sertu zong hi ABC an si ve te lai tiah capo biatak in ka rak ti tawn. American born Chin ti i ve phundang i chim cun TBC Third Country Born Chin hei ti bantuk an si te lai. Kan ram kan miphun hi sersiam taktak kan duh si ahcun ramchung ramleng kan i fonh a hau. Cucu Pathian planning bak a si kan miphun ca ti hi kei cu ka rak aupi peng. A ruang cu 80 kum riat hnu in ramdang i kan miphun kan chuahmi vialte hna CNF CNA nih kan miphun dothlennak an tuah ruangah refugee status kan ngah khawhmi le vialte hna si zongah hi vialte hi Pathian nih planning a rak kan chiahpiakmi lawng te an si i 21 kum pau dothlennak aa dannak bik le kan teinak ding caah lamkhat a fiang bikmi aa telmi cu atu bantukin ramdang ah kan miphun hawi tampi an phak cangmi hi a si ti hi kei cu ka chim ṭheo. I cucaah cun ramdang lei hi i phuhrung tuk hlah u ti ka duh. Kan i ṭhithruainak kong tete nan i ceih tik zongah ti nan siaherhmi nan chim tik zongah hin ka chim awk a si maw si lo ti kha i a hlan ah Khrihfabu zong hin kan rak ton tawnmi cu ti mission rianṭuannak ah hin lu a lu ma si nguai ta a lu si di timi a um. Minung ra hlah u tangka lawng rak kan kua u ti bantuk pawl kha a um tawn. Cun kanmah kong i ceih hlah u tangka nan kan pek a za timi si. Cu bantuk cu kutdok hna lungput a si tiah ka ruah. Tadawngsa lungput mu. I tadawngsa khi vei kan ti hnga kut a dokmi khi a nunnak le a zingzan ṭhuttonak kongah chimh le cawnpiak an duh lo, an cohlang lo. I cucaah cun pei tadawngsa cu an ṭuan fom cu lo mei cu i tangka te lawng kha pek i a duhmi va cawk i va ei i a duh ning i hman an pek lo zong a si le khati khan ei lo zong in um ko i tadawngsa in khati khan a herh si le va thih ding phun a si. Cucaah cun a kan petu zei rel lo i kan peu lo kan duh paoh in kanmah kan um kan kal lai ti lungput a ngeimi kan si ahcun kan ram le miphun kan sersiam kho lai lo. Cucu kannih Laimi cu Khrihfa kan si caah ti thlarau nun zong a si. Thluachuah lawng duh i thluachuah petu zei rel lo he khin kei cu ka tahchunh ko. Cucaah atu i tapi na chimmi kha CDF Hakha hi atu Laitlang i CDF pawl lak le hriamtlai lak ah hin kan khuakhan lairelnak chungah supporter pawl a telh hmasa bik kan si tiah ka ruah i a dang pawl nak hmanh hin ti a telh kho bik a si ti zong hin ka ruat i i mah khakha kan ṭuan hawi vialte i lungput a ngannak pakhat zong a si ve i hmailei zongah mah te hi kan dihlak te kalpi kho hna usih law i cucaah phuhrung lo tein mi nan sermi paoh si zongah rak kan chim u. A caan ah kha bantuk bia tete kha nan theih tawn ko lai. Zapi lakah cun bia phunphun um tawn ko mu. Khakha cu hruaitu hna nih cun rei ah fak tuk i la lem lo khan a ṭhami, a dikmi kan teinak ding caah kan i funtom a herhnak lamthluan ah khan ralṭha tein kal hna usih. Kan i funtom hrimhrim ramchung ramleng kan ṭanṭi lawngah teinak tlamtling kan hmuh lai ti te kha chimta ka duh tapi ka lawm. Siseh, sia na kan lehmi tungah keimah pumpak zong in hi ka lawm i ka hna zong a thiang e. A chil caan ahcun kannih hi tangka lei in thazaang lei in kan rak bawmhnak sihmanhsehlaw a hmun ah krong ah um taktakmi ra a do cuahmah mi zeitik dah kha thaizing le nihin hmanh ah hin nun kan nung lai ti hmanh a thei lomi hna kan ralkap hna hi tuk tein kan zei kan nan duh lo ning hna a dangdang hna kan chim sungam timi te khi thil caan khin ka lungthli ti khi rak zur tawn ve. Mah ca khan ka question kan halnak si timi te kha vun chim ta ka duh. Cun na kan lehmi cungah ka lawm timi te kha ka zong he vun chim ta ka duh. Cun host nih a ka pek lio ah pakhat te sia sia Cung Bawi Thawng pa he pakhat tein ka vun hal ve lai e. Cucu hal ti si loin khan ruahnak khi si lai e. Cucu a ruahnak tu khi zei dah si timi khi te. Atu i revolution kan tuah tik an tuah tik ah hin kan theih dih ko cu. Tumbia tampi um atu ah US zong cu va chir ka tua kan pawng ka men tahchunhnak a ṭha bik mi te cun Taluk khi te. Mushi Dung nih hin mino pawl thinlung he zei kan tala a koih khawh tuk hna ruang ah hin mino tam tuk nih hin an ram nih rian ṭuan ruang ah hin amah revolution zong a awng minnak amah a awng minnak hi si sihmanhsehlaw minung tampi an thi. Hi chim duhmi cu atu kan do thlennak ah hin kum hnih a vun chi ko, kum hnih kan vun kum hnih deng kan vun kal cang. Hi kan kal tikah hin kannih hi ramchung lei si loin ramleng lei kan ka zei kan ti lai kan sining hi vun zoh tikah hin pakhatnak cu chikkhat te cu kan lungtho ngai ti khan ka ruah. Mino zong mu mino hi zeidah si ti si ahcun an lung zong reng e, cun fimthiamnak lei zong an in zei kan ti an tli an le cun GoFundMe hi ti phunphai tuah khin cun an reng ngai. Mino nakin upa nakin an thiam deuh e. Mino ma cu zong kan bawmh taktak a ṭha tuk ko. Ka hei chim duhmi cu revolution timi dothlennak timi cu kan theih cem bantuk khan zei kan ti lai chikkhat lungthawh men khan a ngah lo. Kan chairman hlun nih a chim bantuk i di kak e ti vun jiap di bantuk khi cu a ngah mi khi si lo. Ka hei chim duhmi cu zei si ti cun kan mino hna hi ramdang ummi kan mino hna a bik in sianghleiruun a kaimi, university a kaimi, cun high school a kaimi tete hi cu zeitin nu le pa kut tang ah ramdang ummi cu kan theih ko ta rianṭuan an ngah lo. Sihmanhsehlaw khatalei in siang siangkai pa rian a ṭuan pa ahcun zei kan ti lai a huap in cun kum 20 le kum 20 kum 20 kum 20 le kum 20 karlak minung pawl he a thawhmi dong tangka khi tampi an um. Hi tikah hin revolution kan ṭhawn ahcun mino kha atu ka chim bantuk khan ka bia ka kiar si ahcun mino kan thazaang ṭhawn hrim ka herh. Cucaah cun hika lei ram kanmah USA lei i kan sining ah hin ka zoh tikah hin tangka a thawhmi tete siseh a dangdang tete i thazaang a chuahmi hi hi tari over deuh khi kan tam ti khin ka ruah ai keimah nih cun. Hi tikan kan mino pawl nih hin revolution hi mino hrim kan cawlcang hau. Mino kan phuan lo a si ahcun zeihmanh khi a kal kho hnga lo ding khi a si tik hin zeitindah kan mino hna hi kan mino hna bikin ka hei chim ka focus ka 20 28 karlak hrawng minung pawl kan mino hna he zeibantuk bu pakhat hrawng nih khin dah ṭhihruainak selaw siloah zeitindah amah mino hrimhrim nih hin a bik in group pakhat nak khin vun ser hna selaw khi bantuk hin kan dothlennak hin zeingte fimnak lei zong siseh ani cu zeingte la technology thiam min si tikah a dangdang lei zong in fan kawlnak zong siseh a dangdang zong an tuah khawh ding si ko e. Khi vialte an lungthawtnak ding ca hin khi zei khi dah khi kan sia pa kha te sia cung bawi thawng kha ame khi an lungthunnak khi zei khi dah a herh, zei khi dah tuah piak kho selaw tha te na ruah mi la cun zei ruang dah atu kan dothlennak ah hin mino hna hi zei kan tu lai an dai thlan an thi hi daih hnga timi ti hi zaangfahnak te mah ti kha vun question si selaw. Setapi na na biahalnak tha ngai e a leh zong a har ngai ngai mi si. Zeiruang ah ti cun hi ka lei mino he an ruahnak he kam vun phat lomi a tam ngai ngai e an ruahnak he a san zong sang cun zei kan ti lai kanmah pawl he upa deuh kan vun si tikah khin kan nau le pawl ruahnak le kan ruahnak zong khi tampi aa dangmi khi um tikah hin kan mino pawl hi an ruahnak vun purh dah taktak ngai hi cu a vun har ngai nain e a tlangpi in vun theih khawhmi le vun hmuh khawhmi cu a bikin hika i kum no dawn a rak phanmi pawl mu a rak phanmi pawl i a vun ṭhangmi pawl khi a man tuk le ah a vun tel tum deuh lomi zong kha an si deuh tiah ka hmuh. I a ruang cu kan sining kha fiang tein nu le pa zong nih te cun Khrihfabu zong nih khan chimh kha kan daithlang deuh rua tiah ka ruah. I miphun phunkhat timi hi kan identity zong a si i kan sining zong kha a si caah hi zei miphun dah kan si timi kan i fian kha mino lungthin hrimhrim ah hin a biapi taktak mi si. I hika in citizen kan si, hika in kan a ṭhangmi kha an tam deuh tikah US ah US minung ah kan mi tampi nih cun kan i ruah i kan kaltakmi kan ram kha kan miphun kan ram tiah khi a ruat sai lomi kha kan tam ruangah khan cu zong cu thil pakhat a si a ruang. I makha kha a tlangpi in cun atu bantukin innchungkhar khar in siseh cun vei Khrihfabu nih khan biatak tein zeitluk in dah Israel miphun kha an ram an rak ṭanh i zeitluk in dah ramdang in an pem dih ko bu ah zeitluk in dah Israel ram kha an rak ṭanh i 19 zeise 47 ah independent hna an rak hmuh ṭhannak a ruang kha hika ramdang ummi mino pawl biatak tein nationalism timi ram ṭanhnak miphun ṭanhnak lungthin a rak ṭhawn tuk ruangah khakha independent zong kha an rak hmuh ṭhan khawhnak kha si. I ramdang mi nih mino pawl nih he tiah an rak i zuamnak in an phun an miphun an ram an rak ṭanh ruangah khakha an rak ngah ṭhannak a si. I khakha kan mino tampi lungthin zong ah khan khakha ruahnak lungput kha um seh law hinak hin kan ṭhawng ko lai. Cun atu zong cu an um lo tinak si lo. Revolution aa thok ka kha cun an tlawm ngai ko. Na vun chim bantuk khan atu lei sang hin cun an lung kha a piang ngai cang. Cun Khrihfabu kip nih kan aupi. Cun atu bantuk kan tlang au te hna hi zeiruang dah a biapit ti ahcun khakha a thei lomi nih khan an theih ve mi dingmi kha a herhmi si cu. Mah ruangah atu tlang au te hna hi phaisa tuzan a luh lo zongah ngaihchiat ding si lo. Bia ka khat nih kan chimmi miphun caah a ṭhatnak kan chimmi te an i lak khawhmi hi tampi tampi deuhmi si. I mah ca cun tam deuh kha chim le phuan kha kan i zuam ding tu kha si. Cun atu zong cu kan mino tete kha biatak tein kan Lairam zeitluk in dah sersiam a herh, zeitluk in dah kan miphun ṭanh a herh ti kha tam nawn te an lung a lut ngai cang ko tiah kei cu tu tu lei sang in cun ka vun hmuh deuh ṭhan. I atu nai bantukin fimthiamnak lei zong zei in ti lai technician lei cun drone lei hei ti bantuk pawl mu a thiammi hna zong tampi mino tete nih tawlrelnak kha an tuahmi tete kan hmuh tikah khan hannak in cun mino tete zong kha an ṭang ngai cang ko dakaw timi te kha mu mah te kha ka vun hmuhnak te kha vun in vun chim ko ning law ka lawm kha. Sia siseh na siaherhnak tete na kan chimh i zei kan ti lai kanmah kan Khrihfabu cio siseh kan pawngkam cio siseh mah le mithmuh tete kha an si ca khan ruahnak ṭha ṭha na kan cheuh ca zong khan ka lawm timi ti ka vun chim ta ka duh. Siseh host kupa caan tam tuk ka lak la mah vial kha si le so lawm tampi ka nei. Se tampi kan i lawm. Na bia halmi ṭha, na balmi ka ṭha taktak. Ah, lo zong kha siseh, sia bawi na halmi zong siseh, ah, sia hram na halmi zong siseh, a herh bakmi khan si. Ah, khi ka US ummi mino hna ca zong nu biapi bakmi si. Ah, sia hram na van halmi te, ya ramdang mi tangka zara bawmtu zong hi thak ma thak lo na timi zong kha biapi takmi kha si. Sia hram nih khan Ane zong na khoih dih rua ka ti a chimmi ah khan van chap awk zong kha um bak lo si. Ka lung ka tling kho taktak. A chap awk zong ka thei lo. E bak kha hmun khat te bak ah rian ṭuan ṭi ti kha a hmaan bakmi ka si. Ramchung saram leng seh aho paoh kha hmun khat te ah ral kan do ṭi timi lungput he kan kal a si ahcun hi ral dohnak kan tei hrimhrim lai timi te kha ti van chimmi kha si tlamtling tuk timi te kha van chapchap ka duh i an lawm taktak bia haltu le bia bia kan leh piaktu sia hram siseh sia bawi siseh atu cu ka hen bia halnak lai kan van kal rih ko lai a a sui zong bia hal ding na ngai ahcun van hal khawh si mu atu cu ka he sia a cungbik pa kha van zong kha sisel a sui nangmah kan chom masa lai nangmah nih van hal ve law na herhmi tete cun mah dih in a cungbik pa nih van hal ve ṭhan te lai. Okay, siseh u u cungah caan na vun ka pek ve ka lawm. Kan cun siahram kha ka vun hal lai i a hmasa bik ah khan siahram atu bantuk in biahalnak caan ka ngeih caah khan ka lawm tuk hringhran upatnak kan pek. Cun kan paral ṭha kan nural ṭha hmai ah kalmi vialte zong upatnak kan pek hna timi kha vun chim ka duh. I a hmasa bik ah question pakhat te ka ngeihmi cu atu hi Chin State hi Kawlram hi vawleicung pi ah hin a sifak bikmi ram hi a si i mah hmanh ah hin Chin State hi Laimi hi Kawlram chungah khi a sifak bik khi kan si, a ṭhangcho lo bikmi khi kan si. Mah kan si ruangah Min Aung Hlaing nih mah bantukin kan ram uknak a lak tikah hin Laimi hi a kan zomhtaih deuh hnga maw, mah kan kan sining ruangah hin maw a kan zohchuk deuh hnga maw, siloah a kan ṭih ṭhiamṭhiam ko hnga dah. Cun a kan zohchuk ahcun cu a kan zohchuknak cu zeitindah thazaang a kan thlen lai i teinak a kan thlen khawh lai. Cun siloah a kan ṭih a si ahcun tah cucu a kan ṭihnak cu kan thazaang chinchin ah advantage zeitindah kan lak khawh lai timi te kha rak let kho law timi te ka vun duh ta ka lawm. Oh, siseh a sui na halmi kha a ṭha ngai. I Min Aung Hlaing nih hin cun Chinmi hi cu ve CNF zong cu a hriamtlai ngaingai zong an si lo ti phun nawn khan a hmuh i thazaang a ngei lomi ral zong a tu kho lomi bantuk ah khan a ruah i cun Chinmi zong cu kan zapi huap in vei ah kaya nakin tlawmpal te lawng kha kan rak si i a sifak bik lei ah kan tlak tikah hin Kawlrampi huap zong nih hin zei kan ti hnga Chin kan si kan van ti ah khin cun kan hawipa pakhat hi aa dawh ngaimi um kaw vai ah Rengkun lakphak dawr ah ṭhu i ngaktu nu nih khan zei miphun na si khoi in na rat a ti ti khan Chin ka si ti mah cu ah Chin Chin pa lak ah cun a dawh bik na si ko hi Chin mi a dawh ka hmu bal hna lo eh ti tiang khin a rak ti capo ve tak an ti. I Chin hi cu bantuk cun a zeilei kam paoh te ah khan nekmi kan si hei ti ko usih law asinatein khi nekmi si timi hi kei cu ve ah kan hmailei ca hin ruahchannak a ka ngeihtertu ngai pakhat a si. I cu bantukin Chinmi cu Min Aung Hlaing zong nih hin a sia Kawl mipi an si zongah tlangpi cun an lungthin te khin cun an kan nek ko. I ti kha cu kan cohlan cio i nek kan duh ma duh lo, nek awktlak kan si maw si lo ti bantuk tu kha cu thil tampi a um lai i i kan i tlukruannak le kan i khahnak thil tampi cun kanmah lei zong kan ṭhatnak le kan ti khawhnak hawi miphun nih ian lo iang lo in te kan ti khawhnak thil tampi chung a um ko lai natein a tlangpi cun atu na chim bang khan an kan nek ko. Thun Myat Naing zong nih cun CNF zong cu ve Paletwa kong te hna zong ah ve nanmah thawn tu i tim hmasat ko ti phun hna zong cu bia um ti te hna kha si kaw kha bantuk kha si i cucaah cun atu na hal duhmi te kha ka uar ngaimi cu an kan nek a si ah sifak bik leikam le santlai lo bik leikam kan si ah hmailei ca cucu zeitindah thazaang ah kan hman khawh lai ti kha kan dihlak te ruah awk ṭha ngaingai thil pakhat a si i i vawleicung tuanbia hi kan zoh tik ah hin nekmi miphun paohpaoh hi an ṭhangcho i kanmah Kawlram chung si zong Chinram a si zong in cu tuanbia cu thil tampi kan hmuhmi si i oppressed people paohpaoh hi khi an ṭhangcho i hmailei an hmailei a ceu kan ti lai cu ti i oppressor hei ti bantuk le a rum a ṭhawng a lianmi paoh hi an hmailei a mui. Cucu an an hmailei lamthluan khi a pit i phundang in kan chim si ahcun a cung a phan cangmi hna cu kainak an ngei ti lo, a tang a ummi hna hi kainak kan ngei rih ti khi fiang tein kokek thil sining zong nih khin a langhtermi a si. Thingpar sang cung i a ṭhu cangmi cu cunak sang i kainak ngei ti lo i thinghram i ummi cu a par tiang kai ding kha a si i cucaah cun kannih Chin miphun zong hi nek mi deuh ah kan rak tla zeirel lomi kan tla thazaang der le sifak ah kan tla ko sihmanhsehlaw kan hmailei lam tampi a um rih. I minung nunnak in tahchunhnak kan chim a si ahcun tar kum 80 kum 90 a si cangmi a nunnak caan full nawn in a hmang cangmi khi a hmailei caan zeihmanh a um ti lo. Cucaah cun kei cu tar lai hi ka ṭih tuk. Hmailei a ngei ti lomi minung si ding khi ka ṭih ngaingai. I hnulei lawng a cuan lengmang dingmi minung si khi mu ka ṭih tuk. I cucaah mi vanṭha bik cu a chuakka ngakchia te khi a si. Zeicahtiah cun hmailei caan saupi a ngei rih i hmailei caan a ngeimi hna mi zei paoh hi kei cu khi mi thluachuak bik mi vanṭha bik an si tiah ka ruah. Cucaah cun Chinmi hna hi kan hmailei lamthluan hi saupi kan ngei rih. Future timi mu hmailei caan tampi a ngeimi Chinmi kan si. Cucu sipuayi lei na si ah, nanganyi lei na si ah, pinyayi lei na si ah khi a lamkip in Chinmi ca hin ṭhanchonak lam a um i cu lawng hmanh si loin zeidah um ti ahcun latecomer latecomers advantage timi kha a um i ti hawi hnu i rat hi a miaknak tampi a um ve. A ruang cu hawi nih an rak pal ciami an pah ciami chungin fawi zaang te khin a miak thoh khawh si. Cucu Chinmi kan ca opportunity lawngte caan ṭha lawngte an si caah hin i atu kan dothlennak hawi hna ah hin cun Pathian nih Chinmi caah hi dothlennak a chuahter ti bak kan zumh. A ruang cu Kawlram ah hin zei kan ti hnga ke an kan zohcho ngaingai. Lamzawh lamzawh tu kha cu vei ah milu tamtlawm nih khan rak ngeih tuk i Rengkun Mandalay te hna cu milu an tam tuk caah kan nak cun an tam deuh. I asinain CDM tuah ah kanmah Chinram hi CDM a tuah bik bak kan si. Cu hmanh ah cun Halkha Thantlang a tuah bik kan si. I kannih hi cu 90 over percent nawn ah kan tang peng ko. I CDM zong ah mu i cozah zung lei ralhrang lei ka khamnak le duhlo langhternak ah hin thawng bik kan si. Cu bantukin hriamtlai dothlennak lei zong ah hin i Chinram cu kan fing le tlang hrimhrim nih hin a kan kilven tuk ti lengmang mi kha nan theih bantukin ti vanlawng in bom te hna thlak zong ah hin thing le lung le kuar kak le bo a tam tuk i zei ngaingai khi a tuah kho lo cun bom zong nih khin mu ka bantuk te hna si tikah hin Chinram hi ve ke atu lio dothlennak ah cun an kan uar ngaingai i capo biatak in kan rak chim tawnmi cu Kawlram ah atu lio ahcun na kal khawh ahcun va kal law Chin ka si na ti ahcun ve lakphak a lak in an in dangh lai. I CDF ka si na ti si ahcun na tlun kalnak ding caah ting khat an in ronh rih lai tiah kan ti hna. I cu tluk cun an kan uar i Chinmi kan si hi mu atu lio dothlennak ahcun cucu kan dirhmun a si caah atu dothlennak hi Chinmi kan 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 future siseh Chinmi i zei kan ti hnga kan sining vialte mi nih an kan hmuh ning thlennak caan ṭha taktak si. Cucu miphun a daw Chin miphun a dawtu Chin ram a dawtu vialte nih cu te cu kan hmuh khawh a si ahcun ti atu dothlennak hin za ah za in kan i tel i hi dothlennak hi kan tei a si ahcun hi dothlennak dih i Chin mi kan dirhmun khi cu van le vawlei dothlennak hlan le dothlennak hnu aa dang lai. Dothlennak hlan ah Kawlram kan kal ah Chinmi cu an ngeu deuh, eh, an i dawh lo deuh, eh, an fim lo, an thiam lo, an sifak e ti phun le an ral a chia e, annih cu passive an si, hauh ke ba, hauh ke ba timi an si timi vialte khan dothlennak a dih bak ah khin cun Chinmi cu mi ralṭha an si, dinnak a ṭanhmi an si, eh, mirum an si, an thinlung put a ṭha, eh, an lungthin a thiang, eh, an i dawh fawn ti kha a cang dingmi a si. Cucaah cun kha bantuk i an rak kan neknak le an kan rel lomi chung khan Chin miphun kan ram kan miphun luatnak lawng si lo kan sining vialte mi nih an kan hmuh ning thawng luatnak ding ca caan ṭha tuk i a si caah hihi mino vialte nih kan hmuh thiam a herh ngaingai ti zong kha van chim ka duh i mino hna hi luat a duhmi kan si. Kan neihchiah hrimhrim ah mu mino i a neihchiah mino i a kokek sining hrimhrim ah luat a duhmi kan si i cucaah mino pawl hi tu dothlennak zongah kan van i telnak a si. Mino kan si zong a zapi te nih atu lio dothlennak hi cu Chinmi ca hin cunin khi golden opportunity ti hmanh khi ka siang lo ah diamond opportunity kan ti lai maw asilole a um bal ti lo dingmi caanṭha a hlan kan pupa kan hringsortu vialte hna chan in siseh nihin ah siseh hmailei caan zeitik hmanh zong kan ngah ti lo dingmi caanṭha kan miphun kan ram luatnak ralhrang sal in luatnak lawng a si lo kan miphun kan ram kan sining vialte zong a kan thlengtu ding caan ṭha tuk a si. Cucaah cun atu a sui na halmi te kha atu lio i kan dihlak te nih hi a hlan i kan rak sining chungin thazaang kan i lak i kan hmailei sernak caah kan hman a si ahcun i caan ṭha tuk a si ti kha chim ka duh i nan ka hal lo sual pakhat te ka van tenh ta lai ka sia tuk mi tunai ah khan van tenh ding a si natein ramdang lei kong tapi nih a ka hal ah khan ka van philh sual i ramdang a phanmi vialte u le nau hna miphun hawi hna thil pakhat te cah kan duhmi hna a um. Cucu zeidah si ti ahcun zing nan thawh ah hin Lairam na dam maw ti te hi rak i hal u, rak kan hal u. Law zan nan ih lai te ah hin nihin chun nitlak nikhat chung ah hin Lairam caah Chinram caah zeite dah ka tuah khawh ve ti rak i hal lengmang u ti hi sawm kan duh hna. Zing nan thawh fatin te Lairam na dam maw tiah rak kan hal u law Lairam na tho ṭha maw Lairam morning rak kan ti u law zan nan ih lai fatin te nihin chun nitlak ah Lairam caah Chinmi caah Chinram caah kan miphun hawi hna caah dollar fangkhat te tal ka thawh ve maw asilole thla voikhat te tal ka cam maw asilole Lairam kong voikhat te ka hlat in ka hal ve maw online tal ah ka zoh in ka bih ve maw ti bantuk Lairam ca zeidah ka tuah khawh ve ti kha zan nan ih lai te rak i hal u law cuti tein nan thinlung chungah Lairam kha nan chiah nan nunter peng a si ah khan cun pek lo cu pe hlah ti hmanh ah nan duh lai lo nan pek ṭhiamṭhiam ko lai. Thinlung innkhar ah on cang hnu ahcun a pek te hna a tuah te hna a ṭuan te hna hi cu a fawi tuk cang. Cucaah cun mah te zong cu nih rak i nunpi u law atu tan kan Chin miphun kan Chin ram a luat a lam kip in a luat khawh nakhnga ding caah caan ṭha tuk Pathian nih a kan pekmi hi a lakin liamter sawh hna hlah usih ti kha sawm chih kan duhmi hna si ka lawm. Siseh, siahram ka lawm tuk hringhran. Nan rianṭuannak zongah ka zawn in hmai nan kalnak zongah Bawipa nih in umpi hna seh law lam in hruai zungzal ko hna seh zong kha ka vun nolh ta ka duh. I mah vial kha keimah ka caan cu siseh law ka hal khawhmi siseh law u cungah ka lawm tuk. Okay, tuzan he biahal tu nan thiam bak hna seh nan halmi pawl he a herhmi lawng te se ka thluak a um lomi lawng te nan hal i tu he biahal zong kei ka ngam ti lo tu hi nanmah lawng te kan hal tam hna ha taktak bak si a herhmi lawng te bak si sia hram zong siseh sia bawi zong siseh answer khi na kan lehmi bia lehnak nan tuahmi bu a ṭha tuk ti kha te kan van chim ka duh i tuzan hi ca kan bia he a sunglawi hringhran Siseh law kan caan te zong cu a van i tit pah i tu hi van biahalnak le van kal rih ko seh law cung bik pa kha na siaherhmi te um tampi um rih lai i nang van hal ve ding kan sawm. Siseh tampi kan i lawm. Kan siahram siabawi nan siabawi nan bia nuam. Hlei in siahram na bia cu tuzan hi zan khuadei ngai usalaw kan vuai lai lo. I na bia chim le na bia ngaih nuam tuk ti zong kha vun chim tak ka duh. Tahchunhnak na chimmi Laipa a mui chiat tuk in na kan thawk pi tu hi mui dawh tuk lei ah kar hlan pi ding kan si. Cu bia cu bia roling pakhat si ti zong ka ruah i kaa lawm tuk ti zong kha vun chim tak ka duh. I tuzan ah kan zohmi pawl zong kan i hngah ko hna hi vei ah ka hin kan number kan cung kan i tar mi te ah hin tuzan kan president zong ah kan ṭhutpi nan kut samh khawh rak zuam u. Like le share zong kha pek khawh vun kan zuam u. Cun pakhat te vun tenh ta kan duhmi cu atu kha YouTube zong ah Lian Hakha timi sinin a YouTube zong ah Laitlang a rak ngai kho lomi nih ngaih khawh peng si cang. Facebook kha VPN maw zei maw ti bantuk tete ngaih harnak um kho men. YouTube cu nan Smart TV ah ṭha tein kan chim ciami kha chuah peng khawh si. Cu nih cun nan khuaruahnak, nan khuatuaktannak tampi, nan political view zong tampi an bawmh hna lai i kan miphun dohthlennak zong ah thil tampi thlennawnnak um lai. Cu ahcun kan Laipa nih nih timi lawngte kan rak sawmmi hna tampi an um. Cu zong a ra laimi zong kan sawm duahmah hna rih hna lai i cucaah cun zei si paoh ah YouTube a link te zong kha Lian Hakha timi YouTube link zong ah khan zoh khawh si. Cucu te zong cu vun chim tak ka duh ṭhanmi si. Siselaw ka hin siahram lei ah khan kei cu tuzan hi vun kal ta rih ko ning law. I simple question te siseh law. Kan Laitlang kan Hakha ah nihin ah pastor tampi zong an siah cun tenda mirum pawl tampi an si zong ah CDF ah hin lut ve tuah ulaw ti hna usalaw zeidan lawh hnga tiah ka ruahter ngai. Cu kong he pehtlai in nangmah zong America ram tiang zong ah rak phan in siangkaimi pakhat na si rua na si. Cun Laitlang zong ah Khrihfabu pakhat zong ah ka hin sia rak ṭuanmi na si. Cun sianginn tiang zong ah ca a chimmi le cun ca zong a thiam bakmi si ti kha na personal na sining fiang tein kan theihmi si. Nangmah tein na pawcawmnak ding si zong ah na innchungkhar cawmkennak ding si zong ah hin na nunnak ah hin fawi tein ramdang hna bantuk zong in a nung kho dirhmun zong na si ko rua ti ka ruah. Cu bantuk lak i atu bantuk mino hna sin i khua va sak va tlon le va len zeitluk in dah har lai ti hi fian khawh si. Naite ka rak tlung ve motorcycle cit hmanh a fawi lo. Cu bantuk lak i na cawlcanghmi ka hmuh tikah hin vei ah hi na rak i thawk lio te hrimhrim i na thinlung put hi zei ko dah na ruah? Hi mino hna sin dohthlennak ding i hiti na luhmi hi zeidah naa ruahchan, asiloah zei khi dah timhtuahnak tein hihi thil hi mino hna atu bantuk tiang fek tein kar na hlanpi khawhnak hna na thinlung put kumpi kum khat le cheu kum hnih tluk kar hlannak chung he tha na pek hna, an buai bal pahnak tampi um lai, cu zong ah na hlemh hna he tiah nihin ni tiang kar na han na hlanpi peng khawhmi hna ralbawi ṭha pakhat na sinak hi ruahhar ngai si. Cucu te cu naa rak thawk lio te hin zei bantuk thinlung put te he dah naa rak thawk ti te kha cucu te cu vun in hal ta ka duh. Eh, Cungbik pak alawm i vei ah keimah pumpak i ka dirhmun te kha na van ka hal i mah hi kong hi tampi chim hi ka duh tawn lem lo i ka chungkhar harnak sia keimah harnak sia natein kan ralkap dihlak aiawh in atu lio ahcun kan ralkap hna pumpak cio i dothlennak aa telmi pumpak cio an harnak tuanbia tete le an sining khi van langhter ding ah khin a sef lomi tete a um caah anmah aiawhtu hin kanmah cio i kan harnak tete hi kan chimnak pakhat hnih cu a um tawn. I natein chim lo khawh chung kha cu chim lo cu kan duh cio. I sihmanhsehlaw na van ka hal caah tawi tein ka van chim ko lai i hi Min Aung Hlaing nih uknak a lak te lai ti hi cu kan a zum na a zum na lo kan rak si. Kei hi cu a zummi pawl ah cun ka rak i tel ve. Ni cun a lak taktak tik zong ah hin ve khi khua ka ruahmi thil pakhat hi dothlennak ah hin tel lo awk a ṭha ve lo tiah a ka ruahtertu bik cu i ka fale ka zoh ah khin a si. Kei hi ka chan tanṭim tiang ralhrang ralkap uknak tangah a ṭhangmi ka rak si i ka chan tanṭim hnu hin thonghnih kum hra i thonghnih kum riat upadi ningin uh, democracy deu an rak kan pek chungah khan ka van luh kha a si. Cunin uh, ca hna kan cawng siang hna kan kai US te hna zong cu ka rak phan ve hnih khat i kha bantuk thil tete pawl chung in ralhrang ralkap uknak tang i ka fale an ṭhan lai ding ka ruah ah khin ve ah i ka ka celh lo. Ka ruat kho lo, a phi ka chuah lo, a tawinak chim cun ti. Minung hi kan khuaruah ah phi kan chuah lo a si ahcun tuah awk kan hngal lo. I atu hi Min Aung Hlaing nih uknak a lak hi tin kan ram a buai tikah hin ram chung ummi ahohmanh khua an ruah hin a phi an chuah hna lo. A phi kan ngei lo. Kan hmailei zeidah a lawh lai kan thei kho lo. Cu bantuk khi a fiang lomi caan le nunnak chung i nun cu zeitluk dah har hi nan theih ciomi si. Cucaah a phi ka chuah khawh lo tikah khan kan tei lo ahcun a si kho lo ti, kan doh lo ahcun a si kho lo ti kha um, kei i dothlennak i kaa telnak bik a ruang a si i, i kan ralkap hawi dihlak aiawh in i keimah ka dirhmun harnak tete zong ka chim a si ahcun kei hi ka nu ka pa caah fapa fangkhat ka si. Cun ka nupi caah va fangkhat ka si. Ka fale hna caah pa fangkhat ka si ve. I ka pa nih hin kan thihtak cang. Ka nu hawi hna nih cun na ni na far vialte le cun kei ka pa lei chung lei i phuntung tu hi ahohmanh an um ti lo. Fapa fangkhat cio an ngei i pahnih nih an kan liamtak cang. Keimah lawng he phuntung tu tangmi ka si. I sihmanhsehlaw ka nu zong ka timi cu ka nu miphun uh, phuntungtu pakhat ka si. Cu bantukin i ka chungkhar le ka chungkhat cingla rualchan caah suttung pakhat ka si bantukin ram le miphun ca zongah midang ca zongah suttung si ve ka duh. Cucaah cun ka kham duh hlah ka ti. I atu dothlennak hla pawl ah khin ka thinlung ah ka tawng bikmi cu Biakhlei par a sakmi ka nu Aw Mang Tha timi kha si. I ka hla ka hei i thim tawn i, i amah zong kha voikhat vaurawng ah khan ka request bal vaurawng kan ṭhut ah khan kan line ṭha lo kaw ka tla ka tlau diam a lu in ka lut kho ti lo i, i cu hla te cu tahchunhnak ah hi iang iang le a sui hna zong an thiam a si cun ka nu Aw Mang Than hna zong kha request khi ka van duh ngai na te na hlan kan in a si ti lo tikah cutu cu va um seh law kei i dothlennak kaa telnak bik a ruang cu ka fale ralhrang tang i an ṭhan lai ding ka ruah ah cu an ṭhannak ding lamthluan ah zeidah ka ṭihpiak bik hna ti ahcun education si ko fimthiam cawnnak kha mu pingiayi ralhrang chan i pingiayi education aa ṭhat lo ning hi ve ah ke chimtak khi ka siaherh ngai nain va um ko seh caan sau tuk lai i cu chung i an ṭhan lai ding ka ruah ah khin ka celh lo cun cuti a si ahcun ralhrang nih cun kan uk ko hna selaw ya doh zong a hau lo hi tluk ṭih a nungmi lakah Mizoram te hna kan kal ramdang te hna kan chuah ve ko lo kan fale pinge yi ca kan ruah ko ahcun ti khi a phi pakhat cu si asinatein ya Pathian nih a kan pekmi kan ram kan vawlei hi kan miphun kan ram a simi kan Chin ram te cu kan chuahtak lai. Hika teng theng te ahhin kan techin fapar chan tiang in hram kan i bunh awk a si ti khi kei cu ka pom. Cucaah capo biatak in ka ti tawnmi hna cu dothlennak chung cu Chin ram hi ka zamtak lai lo. Sihmanhsehlaw kan tai te tik tu ah kei cu Mizoram ah ka zam lai tiah ka ti tawn hna. A ruang cu dothlennak lamthluan ah hin i thisen kan i neh, ṭih a nungmi harnak hmailei ah kan hnu a kan zuldawi i pumpak zong in a kan hua kan raltu ding zong han um te lai. Atu dothlennak chung tu ah hin cun zeiti awk ṭha dothlennak dih tu kei cu ka zaam te lai tiah capo biatak in ka hei ti tawn i cucu kei cu dothlennak kaa peknak bik a si i kan mino hawi hna kan ralkap hawi hna pawl zong kan hal tawn hna tikah hin tampi an chimmi cu ralhrang uknak tang um hi cu a si kho lo ti kha si cio ko. Zeidang hmanh khi um lo. Hmailei ah bawi ka si te lai i cu bantuk ka ngah te lai ti kha um lo. I cu bantuk aa ruahchanmi hna tu kha cu ti bantuk hin hriamtlai in ṭih a nunnak hmun ah nunnak thapnak hmun an um lem tawn lo. A langral khin he an rak holh tawn i i a phunphun khin ṭhutdanh a duhmi cu ti. Atu i hi bantuk i ral tu i nunnak a thapmi hi ṭhutdanh duh ahcun a phu lo tuak hmanh u law ti. Ahohmanh nih ṭhutdanh duh in ral ral tuk ding cu hruaitu dirhmun a cung bik i ana sin phun dah ti lo nih khan cun duh cio kha si lo i kanmah pawl hmanh hi tu ah hin upa deuh nan si tiah hruaitu deuh an kan thim tikah hin ṭhutdanh hmuh duh phun hna khin an kan puh pah cang. Cucaah kei hawi hna cu ka ti pahmi cu hmailei ah cun hruaitu kan ṭuan ti lai lo, kan si khawh cun tatta te tu kan ṭuan ve cang lai tiah ka ti hna. A ruang cu ai-awn hruaitu te an kan thim tik khin ṭhutdan a duh phun khin an kan puh beh i khi ka thinlung ah khin a fak ngai tawn i ve ram le miphun ca bak a ti i aa pe ciomi atu a ṭatta pakhat te khi president hei thim usih law ṭhutdan na duh caah ti usih law zei Kawl holh cun a ṭia bak lo kha bantuk phun khan kei ka feel ve atu ah hin mu. Cuta cucaah cun kan dirhmun cio kha atu i hriamtlai in dothlennak in kan tuah i nunnak thap bak in ramchung kan um i kan luhchuahmi hi ṭhutdan duh a si bak lo. Ṭhutdan duhmi hna cu a himnak tu an kal i he an rak au. Khakha kan i dannak a si tiah keimah ka hmuhmi te mu. Mah khakha pakhatnak Cungbik pa na ka halmi ah khan a pahnihnak ah mirum pawl le pastor pawl kha CDF ah lut ve u ti kha ti usila zeidah an lawh hnga na van timi te kha ve a vei ngai a vei ngai hei ti ko sila ti Lai holh cung kan i fiang ngai ko hi. I ti duh hna hlah usih ti kha sawm kan duh hna ve ah CDF tu ah ca tu ah thla cam u pastor te cu ti thla cam u tiah ti hna usih cun mirum pawl cu pe u tiah ti ko hna usih law anmah le dirhmun cio te tu ah khan tu zong ah hin ram le miphun ca ho paoh lungput le lungthin cu ngeih cio a si ko ti te tu kha ka chim khawh tawk si ta seh ka lawm. Tha kho taktak si na vun kan lehmi. Siseh law ti si ahcun ka hin vei ah cungah sinah caan ka vun pek ṭhan lai i cungah caan tampi vei caan na vun ka pek ṭhan ca ka tampi ka lawm. Si, a ṭha ṭha taktak si. Nan pahnih in siseh thungbik pan hal zong ṭha. Si, siahram pamen lo bak na si tu ah khan na sining te ka tampal cungbik pa nih man chim lawng kei ha ka van i fiang i si pamen lo bak na rak si tinak si. Siseh nangmah bantuk minung hruaitu kan i ngeihmi hrimhrim hi kanmah kan Laimi kan van ṭha tuk timi ti zong ti. Kan chim ta ka duh. Atu cu ka hin bia hal ding te kha pakhat te ka hin yang yang nih bia ka van hal ta ve ko lai ti yang yang nih khan bia hal ding ka van sawm yang yang caan ka van pek. Cung ka lawm tuk. Tuzaan ah hitihin sia hram siseh, sia sia cung zong nan pahnih in nan caan nan i manh lo lak ah nan kan telpi kan i lawm tuk ti kha hmaisa chim ka duh i sia hram kha biahal ding ka vun ngeihmi ti pakhat a um i tuzaan na biachimmi a ṭha tuk nan biachimmi a ṭha tuk kanmah zong khua tampi a kan ruahter sia hram na chimmi ka lung a ka tongh tukmi cu Zingka nan thawhka ah Lairam na dam maw? Sorry. Zing kan thaw ah siseh zan kan ih lai siseh kan kaltakmi kan Lairam te philh lo ding in na kan theihter ṭhan nih ka lung ka lung a ka tongh tuk hringhran. A kan zohtu mipi zong uh, kei bantuk an si cio la te ka ruah i khua fakpi nak ruat u. Kan ram caah uh, chawva in siseh a thil dangdang kan ti khawhnak cio in uh, ṭangrual chin rih ko hna usih ti kha mipi si zong a tumpa vun chim ka duh i uh, biahalnak ka vun kal colh ko le i hiti kan ram a vun si thawk in hin chawvan siseh dangdang tete zong in cawlcanghnak he a vun um cio tik in hi ni tiang kan cawlcanghnak ah hin naa lunghmuihmi ma a tam deuh siloah a tampi kan i zuam a hau rih hi ti cun deuh cun kan si a hau rih timi ruahnak te kha hal kan duh nangmah thengmang te na ruahnak kha theih ka duh caah khan sia hram kha zaangfahnak te ma kha hal ka vun in duh mi si ka lawm tuk. E siseh yang yang ka lawm. I atu tiang kan cawlcanghnak ah hin i percent in chim u silaw ka lunghmuimi le khi zei ka ti hnga ka hnak kar a ka tenhmi le zuam kan i hau rih ti bantuk pawl ah hin ka lung a hmuimi hi 90% 80 to 90% ka pek lai. I cu pawl cu chim tuah ka ti ulaw chim awk ka ngei i tampi i cun na siaherh rihmi na hnakkar aa tenh i i zuam rih kan hau tiah na ruahmi hi zeidah si ka ti ulaw 10 to 20% hrawnghrang khi ka pek hnga. Cu zong cu chim awk ka ngei, chim awk tampi ka ngei i cu pawl lak ahcun ka lung a hmuimi i van chim ta ning law a pakhatnak ah mizapi vialte hna an thinlung ka purhdah a boruakpi hi ka cuanh Chin rampi Kawlrampi ka cuanh chunh. Mizapi hna i kan lungput le kan khuaruah. Cun hika hin kan CDF ralkap hawi, kan CNA ralkap hawi, PDF kan ralkap hawi pawl, kannih pawl he aa va hmu tong kho tawk ah an lungput an khuaruah ka cuanh. I hi dothlennak pi hi a boruak pi ka cuanh tikah hin ka lung a hmui tuk. I zeicahtiah cun Hi dothlennak ahhin an lungthin a um, an ruahnak a um, an thazaang ngeihchiah an pekchanh. I kan ram kan miphun hi kan luat a hau ti hi an hun pemh ngai cio cang. An i fiang ngai cio cang. I miphun dawtnak, miphun zawtruahnak an ngei cio cang ti hi i keimah nih a tlangpi in ka hmuh. Cucaah cun hihi ka lung a hmui ngaingai i hi bantuk lungput khuaruah a ngeimi miphun cu luatnak cu nikhatkhat ah kan kan hmu hrimhrim lai ti kha ruahchannak a ka ngeihter bik i pakhat a si i tahchunhnak in mizapi kong cu va um rih seh law kanmah CDF ralkap pawl an si zongah CNA ralkap kan si zong mipi ralkap ti hna usih. Mah hi hna hi atu hi ka chim cang bantukin kannih CDF Hakha dirhmun in kan chimh hna si ahcun kum hnih kan ti deng cang i hi chungah nan theih cio bantukin ramdang a kalna inn ah a kirna an si hna. Cun sianginn a kaina an si hna. I sakhan ah hin hawikom rual an um ṭi hna i pakhat te nih ramdang a kal a si ahcun amah a zor lawng a si loin a tantakmi a hawile hna an thinlung khuaruah a si a vang, an um a har an li a leng i an lungput a zor, an tha a chia ve, an ṭhutto sia khi a rem ve ti lo. Cu tluk cun impact a ngeihmi a si i cun Halkha khuachung zong khin mino an um hna i futsal an chuih hna, tennis an tu hna, a phunphun in party an tuah hna i an i nuam hna. Khi tikah khin anmah ramtang i an rat lo an bau lawng si loin ramtang i a ummi khuakik lakah furhawi hna ahcun a cet dih nawn cek he dam a dam dih. Cun cangvat a si rih, fikfa a si rih. Cu bantuk lakah rawl zong hi thing a cin dih i a hmin kho huaha lo, a hrulh caan tampi a um, meh a tling lo, puan dam lakah ih a si, kha bantuk lak i fur caan in um. Khuasik caan ah a kik tuk hoi i atu hoi hna cu hi chun nitlak mei toh a hau. I cu bantuk te hna in a um. Puan zong hi blanket hmanh hi kan phaw kho hna lo, kan puan pawl hi hmanthlak hmanh van in kuat phu khin an si. Puan lum hi kan ngei lo ihphah puan a chahmi pawl khi i vorh cio si. Cun in puan panmi a lummi te khi danh i puan li nga te hna i vorh si. Blanket te hna khi cu nan theih bantukin Tuluk sari 125 le blanket a ṭha bik timi kha nan theih ko lai cu. Blanket te hna khi van i phawt khawh ah khin cun a lum deuh ngai nan theih ciomi si. Kha bantuk zong kan phaw kho hna lo lakah an it an zau hna. Cun an thil zong hi thil lum an ngei hna lo. I CDF an rat ah hin anmah thil te an rak i ken, anmah cycle, anmah phone te an rak i ken. I thil zong hi kan phaw kho hna lo i uniform zung khat hnih cio kan phaw kho hna. Cu bantuk khuasik an um. I kholh zong hi a har tuk khuasik lio te hna kha bantuk te hna a si. Cun tlawmpal ahcun vawlei a khu ciammam i pawl phing phung khin kan um. Cycle in kan tli a hnu lei kalmi hawi hna hi cu kan mui aa thleng colh dih lengmang hei ti bantuk te hna in kan tidin mi te hna a thiang lo kal fahnak te hna a tam ngai an paw te hna hi atu le lek a fak a thlihran le a vawlei khu le a nawn ciak le a kik le a cin le hei ti le ei le din zong nih cun a ngeih tikah lufah tuk tak le vei zong a tam tuk cu bantuk lak i an um lio ah an hawile hna kha bantuk i i khuachung te hna i zalong tuk te hna an um te hna zong khi an thachiatnak a si tawn. I ti bantuk cungkhat le le sakhan an um tikah hriam zong cu tlaih khawh cio si lo ral ka tu lai ti i ralkap i rak luh ve ṭung i hriamnam tlaih awk zong um lo. Tui zing zan ah rian tete ṭuan i ka ti i zeidah kan ton lai ti hngalh lo nunnak thap i ramtang i um ṭung. Mah nunnak vennak te hmanh i meithal zong cu awtu ngeih ṭung lo ti bantuk i an ṭhut an to lio ah mi tampi cu nu le pa nih rak kir cang an ti hna. Ramdang a ummi lila hmanh zong hi sikfah kan duh hna. Lailei a ummi nan u nan nau kha ramdang ah ra u nan ti hna cu nanmah zong nih hin kha bantuk zong kha a um. I pakhat hawi hna cu mu kan thokka hin supply kan tlaih piaktu bak si kan bochan ngaimi si nain a chung le nih a nupi le zong nih pu le zong nih an siang bak ti lo zeitluk in dah an lem ti ahcun na chuah si ahcun na duhmi paoh kan in cawkpiak lai an ti i ka lut vei ah tangka hal a duh paoh hna hin ka lut lai ti hna. Cucaah cun iPhone te hna an rak cawkpiak, MacBook te hna an rak cawkpiak, India cycle te hna an rak cawkpiak cu. Khakha tangka hal duh paoh si dia ka lut hna lai ti a ti hna i kha bantuk te hna kha capo biatak in chim ahcun a um. Ramdang pawl zong hi cheukhat cu a luan tawk zong khan um ve. Cu lakah nu le pa cheukhat nih cun hi Battalion Thu Senthang kan battalion commander hlun atui kan vice president one a simi nih a chim tawn ka lung a lut tukmi cu nu le pa nih hin miphun le ram do luatnak caah dothlennak ah hin an fanu an fanu fapa bak dawk an pek tiah an ti. Cucu an pek. Cu bantuk cunin thil tampi harnak a um lio ah atu ah hin ve ah lungdong lo te pakin a tangmi hi khi cheu li ah cheu thum tluk hi cu kan si ṭhiamṭhiam rih. I cu bantuk pawl an lungput tete ka zoh hna i cheukhat kan ralkap hawi hna cu ka zoh hna hin a pa nih a thihtak cang a nu lawng si i a u hi Malay a um nupi fa a ngei ve i tangka zong a kuat kho hna lo. I amah te lawng a si i a nu cawmtu zong ngaingai kha an ngei lo. A nu umhar phentu le a herhhai caan i a zawt a fah caan i luhchuah piaktu zong ngei lo an si natein. Cun hika an um tikah zongah harnak tampi an tuar ko bu te khin lungdong lo tein an ṭhu ṭialmal ko. An um ṭialmal ko ti bantuk te hna si. Kha pawl ka zoh tikah khan ve ah ka lung a hmui ngaingai i kan lungput le khuaruah le thil kan hmuhmi kha tampi aa thleng i mah te hi ka lunghmuinak bik pakhat a si. A dang cu ka chim ahcun ka bia a sau tuk lai caah i percent tu nai ka chimmi kha siseh law cun ka siaherhmi te zawn le i zuam deuh rih kan hau tiah ka ruahmi zawn te kha tlawmpal te pakhat te lawng ka chim ṭhan lai. Cu cu zeidah si ti ahcun kannih hi thil ṭhalo a domi kan si, thil dik lo a domi kan si. Sal i tannak ral a domi kan si ti bantuk pawl kha kan ral kha nan theih ciomi si. Cu a domi kan si tikah hin cu kan dohmi ral ban kan ral bantuk khin kan um sual lai ti khi ka phanmi tampi um. Hi cu tete tu cu khi ralkap lungput ti ana duhnak hei ti le ṭhutdan duhnak hei ti le thil tampi kan dohmi ral bantukin a ningcang lomi le a dik lomi thil hei ti bantuk pawl lam ah khan kan pial sual lai ti ka phang i kha kong ah khan khi mifim thiam hi kan herh hna, ruahnak petu kan herh hna, ruahnak cheutu kan herh hna. Cu lam cu a dik, cu lam cu a hmaan, cutin kal ah a ṭha, cutin i ṭhithruai ah a ṭha hei ti bantuk tete pawl kong ah kha bantuk ah lungthin i samh deuh kan hau rua, khuaruah deuh kan hau rua, tuaktan deuh kan hau cang rua. Mino te hriam aa tlaihmi kan si zongah kha bantuk leikam zong kha kan i zuam deuh a hau rua ti bantuk ka siaherhmi tete khi cu a um ko. A tlangpi in i ka lunghmuimi cu 80 in 90 tluk khi cu ka lunghmuimi an si i pahra in 20 kar tluk hrawng hi kan i zuam deuh rih a hau rua tiah ka ruahmi thil an si ti kha a tlangpi sawh in van si seh lawmhnak tampi ka ngei kha. Eh, ka lawm tuk. U cung cungah sinah khan ca ka vun pek ṭhan cang. Siseh, ya, ṭha tuk na halmi te a biapi tak mi si. Si, tuzan he kan tlo chin lamang ko, donghnak lai lei ah kan van hal ṭhan chin lamang ko i. Pakhat te keimah nih ka van hal lai sia hram kha makhan sia hram kha kan halmi kha tawi nawn te kha si ko lai mah pinah nangmah nih na siaherhmi tete um seh lai mah zong kha na van bet lai na van chim ṭhih te lai. Siahram na van chim dih khan siabawi nih khan a donghnak na siaherhmi te kha na van chim ṭhan ve te lai timi te kha te van chim ta ka duh i. Zalo cu siahram tu hi kei na ka van in hal duhmi cu atu hi Kawlrampi hi election kha tuah timh ti phunphai kha kan theih tikah hin mah hi election kong he pehtlai in na hmuh ning le na an tuah kho lai maw? Hakha dirhmun Laitlang dirhmun maw Hakha dirhmun in election han tuah kho lai maw salole an tuah kho lai lo maw mi an tuah zong a herh ve ko maw herh lo maw ti na ruahnak ning na hmuh ning te kan ti man chim ding ma ka man in hal ta. A aw a mute thei rua lo. La phone light. Phone light. Eh, sorry, ka mute, ka mute sual. Ka mute buin ka rak holh le ni, sorry si. Ah, ka lawm na halmi kha ah ṭha ngai i mah hi kong hi cu a politics ngai i politician pawl nih van let hna selaw a fiang khun hnga nain keimah ka phak khawh tawk tein ka van in leh ta ve lai i uh, election an tuah dingmi hi election ti cun an ti natein election ti phu si lo extortion hei ti hna selaw aa dawh deuh hnga tiah capo biatak in hei ti tawn i i mah a sining kha cu nan theih cio dihmi si caah cu vial cun hei za ta rih seh law. Cun Min Aung Hlaing hi chuahnak lam uh, pahnih lawnglawng keimah nih cun ka hmuhpiak. A pakhatnak cu atu bantuk hin tei tei ding i tuk ve kha kan si. I he i zuam ve selaw ve ah tei dingin a kan tuk ve kha a hau. Cucu anih caah a lam a um ti lo ti kha kan chim lengmang ciomi kha si. I a kan tei kho lai lo atu hi amah tu a tla thluahmah cang ti kha kan chim cio kan hmuh ciomi kha si tikah teinak lam cu anih caah cun a um ti lo. Cucaah cun chuahnak lam pakhat a ngeihmi cu atu bantukin uh, election phun kha tuah ve i do a tlami cozah ser khawh ve i ramdang zong kha bantukin pehtlaih khawh ve, cohlan ve i cozah kha ser khawh ve kha si. Amah hi president si aa tim te lai maw tim te lai lo ti cu nan theih ciomi kha si ko tikah khakha hei si seh-law. I atu khi Na aw na mute Na mute ṭhan. Na aw kha a mute ṭhan. A lai si men lai cung ah. A lai ma lai te kha van in mute sorry. Sasero. Chuah hlan ah van chim ṭhan ter ṭhan te ko le ta. A sui kha update vun lei. Ah. Siselaw ka hin a sui a zalo lai tampal ah nangman update te kha van kan tuah piak ta law update a van dih bak in khan siabawi nangmah nih khan na siaherh mi te ko biatlang kom hei ti bantuk tein nangman na van chim lai sia hram ca van luh khawh sile van luh khawh caan ka van pek ṭhan te lai se a sui nangmah ka van sawm. Okay, siseh. I tu zong ah tu tiang vun tlai pah hna tein a kan zohtu zong nan vun tam nan kar i siahram nih a chimmi vialte hi ngaih nan duh cio i tuzang kan biaruahnak zong hi nan ca thazaang kan ca kan dihlak ca thazaang si lai timi zong kha zumhnak kan ngei kan i lawm hringhran. Ka zawn hin update ding pakhat te ka vun ngei i Ngun Mawng Dauchim in 150 ti si lai. Ngun Mawng Dauchim 150. Cun a hmasa deuh i ka vun update mi te kha an khua min telh in khan lunglawmhnak bia zong kha tam deuh vun chim ka vun duh ta i Biak Lian Lungnam ti si i Biak Lian ka timi kha Lungnam in a si lai i anih hi CDF Hakha ca hin a pe lengmang mi si. Pe lengmang mi si na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk in miphun le ram dawtnak lungthin te he na ngeihchun na chawva na ṭuan i harsa tuk na ṭuanmi chawva na pek lengmang cung zong hi kan i lawm tuk. Bawipa nih a let in na lam na rianṭuan ah thluachuah in pe chin ko seh ti zong kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak Van Thawng kha Dawrhlun a si lai i ani kha 50, Van Thawng Dawrhlun 50 i a petu vialte nan cung kan i lawm tuk hringhran. Ka bia ti kha tlawmpal ka vun nolh ta lai i sia hram nih a chim bantuk khan Hakha i hmai a kaltu kan ralkap pawl cu an rak temtuar hrimhrim ko. Kan nu ralṭha kan pa ralṭha pawl hi cu mah tikah kan nih hmanh nih a bia chimmi ka ngaih thluahmah hin ka ang ka leng hmanh hi vun i phoih i khuasik lak ah khin um ve bak hi ka duh ti bantuk hi si. Chim duhnak cu kan nih saram tu in kan um caan le tangka duh tawk in kan hman caan zongah khin Lairam kan ram te kha vun cuan hna usilaw kan thinlung tein khan cun kan ram caah rian a ṭuan thluahmah mi kan kan paralṭha kan nuralṭha kha ruat hna usilaw tlawmpal te rak cheu bauh rih ko hna usih. Ram kan dawtnak hi kan chawva kan peknak hin langhter rih ko hna usih ti zong kha kan sawm duh hna. I zel kha kan live lio ah kan pe rih lomi zong kha week chungah khan rak pek khawh kan si peng. Zeitik paoh ah khan ka zong kan number te kha kan page kha rak like ulaw rak share ulaw kan page chung zong khan hi kan number te um peng mah khan rak pek khawh peng kan si. Kan live caan ah khan kan in update te hna lai ti zong kha vun nolh ta ka duh. Kha bia kha ka update khawh mi si ka lawm tuk hringhran. Okay. Lawm. Siabawi nangmah nih ca van la ko. Siahram kha pe pe be hnga ma a lut ko e a laklawh sul lai ka ti pah. Siahram he lut cang te. Siahram. Oh, hello. Eh eh siseh. Tunai khan o khan van music le van chuah na lai ti a chia deuh rua ka ti. Van pe ta lo ko na laklawh sul lai ma kha chim lio le zelo ah khan. Siseh, ka phone kha cawng restart a tuah i dawkaw. Sorry ngai se. I Min Aung Hlaing kha chuahnak lam pahnih lawng a ngei, teinak le asilole thimnak tiah ka chimmi kha si. Teinak kha cu anih caah lam a um lo tiin thimnak lawnglawng kha a caah lam ummi si kaw cucaah cun atu thimnak a tuahmi kha si i cu thimnak cu a tuah kho tak lai maw ti kha si i Kawlrampi huap khan cun a khua kip le peng kip khan cun ka vun chim kho tuk lai lo i Mandalay Rangoon hrawnghrang hna hin cun a tuah khawh pah ko lai. I Kachin te hna zeitluk dah lawh lai, Sian Karen te hna, Kaya te hna zei lawh lai, Zakhain te hna, Sakai Makuai te hna zong zei lawh lai ti pawl kha cu a tlangpin nanmah nih nan theih ciomi si ko caah cun Chinram ah zeidah lawh hnga ti kha keimah i ka hei hmuh khawh tawk Chinram ah hin cun khi a duh ning cun a tuah kho lai lo nain khuapi pawl ah hin cun tlawmpal hi cu khi a tuah hmanh a tuah kho te hnga maw ti kha cu tlawmpal cu um lai ko. Mah zong cu cazin dik lo le hmaan lo khan thil tampi kha a chuahpi te lai ti kha cu a fiang ko i kan mah Chinram ah hin cun CJDC zong nih khan kham ding tiah ti cu si i mah cio in kham ding kha si. Kannih zong hi ca kan chuah lai kan ti i nihin hi an i thok pah cang ti kha si i Chin UC sianginn lei hrawnghrang pawl kha an thok pah cang ti si kaw mah khakha nihin ca zong cu kan van chuah lai i a zi kan zut lai ti kha si ko. Thimnak tlamtlinnak ding caah tawlreltu aa telmi zung minung paohpaoh cu ralhrang ralkap bantukin ral an si tiah i kah khawh an si. Cun aa telmi, aa zuammi party ti bantuk an um a si ahcun mah zong kha ralhrang ralkap he aa khat in chiah ding. Cun mizapi zong kha vote pek lo ding tiah khan kan ti. Cucaah cun hika hmun zong hin zapi sinah cah ka duhmi Halkha, Halkha peng mipi sinah cah ta ka duhmi cu hi thimnak he pehtlai in a ṭuanmi thimnak zung ah a kalmi thimnak kuang ah pawng le ralhrang he pehtlai in a ummi paoh kha cu kah nan ton sual, khawn nan ton sual, thih le loh a um a si zongah CDF Hakha Council nih ṭuanvo kan la kho lo. Ralhrang dirhmun in chiah nan si ti te zong kha hika hmun te zong hin thanh chih kan duh hna i maka kha i ralring cio u, ahohmanh kal lo ding, naih lo ding ti te kha sisehlaw Halkha peng ah hin an tuah khawhnak ding cu atu kha sangli hrawnghrang ah khan Halkha khuachung ah khan an timh pah ti vial lawng kha kan theih i khua lei paohpaoh hi cu an tuah kho lai lo i pakhat hmanh cu bantuk cun Thantlang zong ah si lai i pengdang zong ah khan an si dih lai. Laitlang hi cu tuah kho lai lo nain Min Aung Hlaing le ralhrang cozah cu nan theih ko, lih le hrokhrawl lawng tein thil an tuah tikah khan zei chuah khi dah an chuahpi hnga tu cu a chim awk, a ruah chung awk khi kei cu ka hngal lo ngai i atu tiang a dirhmun le Halkha peng ah kan sining ding cu makha bantuk kha a si ti te tu kha ka van chim khawh tawk siseh law ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm sia hram. Mah kha zapi mipi zong nih a biapi ngaimi te si. Tu na van chimmi kha a biapi taktakmi kha si. A biapi ngai lawng hmanh a biapi taktak ya dia cun thil minung nunnak tiang ah zeilo a ṭhihkheih mi zong ding kha si. Hakha mipi hrimhrim nih ka ramleng mi ka zohmi hrimhrim zong nih hin mah le chungkhat cio zong siseh aho zong nih phone chawnh zong daithlan lo ding, chimh hna ding timi hi a biapi taktakmi si. Kan umnak khi peng le tlang cio ah sangkip ah mah le sang kip ah khan thawng thanh hrimhrim daithlan lo in khan thawng rak thanh cio ding zong ka hin kan van sawm chih hna. E siselaw ka han siar ham na van chimmi a ṭha tuk, kan i lawm. Sia bawi, nangmah caan kan van in pek, nangmah nih caan van hmang ding in na sia herhmi te donghnak biatlang kawm salai mi hi donghnak khan si ko lai ti khan kan van. Seh cung ka lawm. Siahram va chim hi le beli pawl he a vui kan vui lo nan keimah he chim ti lo in amah tu nih khan vun chim rih sala caan kan neih chung mi te ah hin ka vun ti nak khan na vun ka vun chimter ve ca khan tawi kho chung na sung ka vun chim ko le hnu bik ah caan hon na om rih cun siahram nong vun pe rih ko zong ki ka vun duh ngai. Amah chimmi kha a biapi mi lawng te an si caah khan kei hi cu zeitluk in dah kan bawmh kan herh timi tu le tu lawng ke ke nih cun ka hei chim khawh deuh mi khi si mu, anih kha a herh deuh mi chim kho deuh mi sa khan caan hna na donghnak vun pe ṭhan law cu zong kha ka vun duh ngai. E okay, a donghnak bik te ah vun chim ka duh ve mi cu atu siahram vun chim mi vialte kha pawl an saduhthah a tlin khawhnak ding cun teinak taktak tukum chungah kan phak khawhnak ding caah cun kan zapi kan ṭan kha a herh ka timi kha a donghnak zong ah nolh ka duh ṭhiamṭhiam mi cu mah kha si. I tukum hi cu critical year zong a si, a zi a biapi bikmi kum a si. Kawl zong nih an chim lo mi a sung tet puan timi kha a hmaan bakmi zong a si lei i a si zong si taktak le timi kha ka zumhmi zong si. Mah caah cun aho paoh a bik in atutan hi ramdang ummi ka mun ti deuh ko hna le ramdang ummi hngak vein mino in upa tar tiang ahohmanh i phetchemnak um loin, excuse um loin maw, kan tik khawh mi chung cio in pangkhat pang te zong tho dih hna usih kum hrimhrim cu. E zeiruang dah ramdang a kan phakter timi hi Pathian nih timhcia a rak ngeih caah si cu. Hi hi bantuk a a bawm kho ding dirhmun kan phak khawhnak ding caah a rak kan chiah thiammi kan si timi zong kha kan i fian cikcek bak hau. Mino zong tuta pin a rak halmi mino zeitluk in dah an biapitnak kha kan thil ti khawhnak cio tete kha atukum hi cu kan hman khawh dih cio ding caan bak kha kan phan cang timi kha ho paoh nih pakhatnak van i thei hna usih law te. E zoh law pakhat te Bible chung vun chim ta ko ning pastor cu Bible chung lak kan hmang ngai mu. Vun zoh ta ko so Esther tuanbia te kha tlawmpal te ka lung khi a keih ngai rua te ka ruah i atu lio kan dothlennak ah khin vun ti vun ruat u law Israel mi phun Judah mi vialte kha an ci hmih ding zei kan ti lai biatiamnak kha an nei cang i zeitluk dah an lungre theih mu. I khalio caan ah Mordecai nih Esther kha a va chimter mi hna cu siangpahrang pa kha va tong law hi kong in kan luat khawhnak ding kha va chim tiah a ti tikah khan Esther nih excuse bak a tuah kho mu. A tu lio cu ahohmanh nih siangpahrang ton khawh si lo, keimah zong ka ton khawh lonak in ni 30 si cang i amah auh loin a kalmi paoh cu thah a si tiah excuse tuah i mah i Mordecai i a bia kha atu lio te a herh taktak mi cu si. A timi cu nangmah nih na tuah lo zongah thil dangdang in Pathian nih himnak le luatnak he a kan pek ṭhiamṭhiam ko lai te. Sihmanhsehlaw na theih dingmi cu hi na tuahnak caan lio in na tuah lo ruangah na pa le na pa miphun le nan chung kha thah nan si lai, nan thi lai ti mu. Kha kha zawn te kha a biapi ngaimi si. Atu lio i critical period year kan phak lio caan lio ah hin dai tein kan um i excuse kan tuah a si ahcun tukum rerem ah hin teinak kan hmu lai timi kha kan aupi cio mi si tikah kha teinak kan hmuh taktak tikah zeitindah excuse aa tuahmi pawl kha kan mit au ngam lai. Zohchia ngaingai ding hi kan si. I sihmanhsehlaw Esther nih khan mah mah a chimmi te kha a lung kha a tongh tuk tikah a si cun thla ka cam piak u, ni thum chung thla ka cam piak u law a ti. A va ton te thih ngamh bangin a duh a rak ka that ko seh tiah a ton. Kha bantuk lungput kha atu lio ah kan ngeih dingmi mah kha bak kha si. Harnak zei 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 a dangdang i innchungkhar khar i kan har tuk nak zong kha zoh lo bakin ah kan ram caah zei khom siah tiah i pek caan bak kha kan si. I kha ruang ah khan zei kan ti lai, Israel mi pawl kha thihnak in khan an ci hmihnak in khan a khamh khawhnak hna kha kan hmuh. I kha tikah Chronicle chanrelnak ah ahodah an ṭial hna? Mordecai te hna kha an ṭial hna cu mu. Esther te hna kha an i tel cu. Ka teinak kan hmuh tikah record ṭial kan hau ve te lai. Kha record ṭial mi chungah kan i tel lo ding kha a paam taktak mi si. Mah caah cun record zong a ṭial dingmi ah aa tel dingmi kan si ding hrimhrim kha tuzaan hrimhrim bia ngaimi nih hin rak i tim cio hna usih. I cutikah zeidah no sungmi an tuah? Purim timi puai an tuah. Pathian nih an ci hmihnak dingin a khamhnak lunglawmhnak puai an tuah. Kha kan phan ve te lai. Zeitik dah kan tuah lai kan thei lo nain kan phan ve te lai kha tuah ding dirhmun kha. Cucaah cun tukum cu critical year si, a biapit bikmi kum si, tukum cu teinak kan hmuh ni kum si. I a donghnak bik ka chim a si ahcun Bible number ah nan theih bantuk cu tlingmi number cu 7 si. I a tukum hi vun pawng law plus law 0 plus 2 plus 0 cun zei zei dah si 2 plus 3 7 a tlangpi in vun chim ahcun lucky 7 years si. Bible zong nih pasarih kha tak tein an zumh ve mi si. Mah cun tukum hi cu a zici bik kum teinak kan hmuh kum si caah kan zapi tein ahohmanh excuse um lo tein ṭang ko hna usih. pe hna usih, bawm hna usih timi te kha donghnak vun chim ka duh kha ka lawm ngai. Siangbawi kan i lawm taktak si na van chimmi hi tuzan hi i van ngeih ko ahhin cun van pek lo ding har ngai mino hna ca zong ah ṭha thazaang peknak si mipi kan dihlak hrimhrim caah ti hi hi tulio kan retheih tuk lio ah hi bantuk thazaang peknak tete hrim kan herh bak mipi nih kan herh bak mi kha si atu bantuk thazaang na van kan pek mi cun caan sunglawi na van kan pek mi hrimhrim hi kan i lawm taktak e nangmah hi kan ka si Hakha CDF ah cu kan backbone bak na si kan keng rupi atu bantuk na kan an umpi lemang mi hrimhrim kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh siselaw siahram ah nangmah lei hin van kal rih ko ning law tlawmpal te nangmah nih ka hrelh deuhmi ka zong ka zong tete ah tiah biacah le biachim na duhmi tete kha nangmah nih van kan cah law van kan chim law ma tete khan nangmah ka van sawm ko he bia van in hal lawng lawng kan in hal mi lawng kha na kan leh i hal lomi zong kha nangmah nih na siaherh bak mi kha van chim ding ka van in sawm. E, siseh ka lawm. I siaherhmi dang ngaingai cu ka ngei tuk ti lo. Atu nan halmi le kan i chimhmi chung tete khan ka van tenh pah dih ko i kan bia zong cu a sau tuk sual lai i atu nai siabawi chimmi te kha ka lungthin te van ka tongh ngai ve. 2023 hi a number tete fonh dih ahcun 7 a si a ti i vei ah kan tai kum si ti lengmang mi te kha. Hika kan umnak kan headquarter pawng Khuachingchan khua nu pakhat te hi mang a manh tawn an ti i a mang manh mi hi a chim ah hin a tling lengmang ti si. I Min Aung Hlaing nih uknak a lak ka te khan mang a manh i a chim i hi uknak ṭhalo dothlennak hi kum thum lawng a rau lai. A ruang cu ka mang ah tangka thongkhat tlap pathum ka hmuh i pahnih hi an ṭhing tuk i pakhat hi a thar te a si. I cucaah cu a sullam cu ka ruah lengmang tikah hin dothlennak hi kum hnih hi a har lai, kum thumnak cu teinak a si cang ko lai tiah a ti ti si. A bia ning te cun a si ve lo mu makha a fiannak in ka hei chim bia ka si. Cucaah cun a mah cucu a tlin hlan te ah mang a man i a chimmi a si caah record ah ṭha tein kan chiahpiak lai i teinak kan hmuh te taktak a a tikah anih cu khi prophet taktak a si lai. Kan tai hnu ah cuticun mang ka manh e, e hei ti le cuticun pei ka rak hmuh cu ti pawl paohpaoh kha cu ahohmanh kan cohlang lai lo, nal prophet an si tiah kan ti hna lai tiah capo biatak in ka hei ti i cu bantuk cun atu dothlennak ah hin i tel huaha ṭung lo i teinak hnu i kaa tel ngai ko cutin khatin tiah a chim dingmi tampi kan ummi khi kan dothlennak ca ṭih kan nung ngaingai ti zong kha van bet chih ka duh. I dothlennak tu ah hin thifahnuk cat in nung lo thi loin kan thlanhri puak in ṭang hna usih law dothlennak dih ahcun kan i tel ti lo zongah a poi lo. Cucu truth mu biatak a si. Khi a dikmi zong a si. Dothlennak dih tei hnu tuanbia ah kan i tel lo zongah a poi lo. Tei hnu ṭhutdan ah kan ṭhut lo zongah a poi lo. Tei hnu covo vialte pakhat hmanh kan co lo zongah a poi lo. I teinak ding caah kan i pek mi tu kha thluachuah a si. Sihmanhsehlaw mi tampi cu an ra te lai. Dothlen lio ah zei ngaingai tuah lo, tel ṭung loin teinak kan hmuh te tikah cutin khatin dawh a rak si a timi hi tampi an um te lai. Cucu organization phunphun i ka ṭhut ka to ve tawn tikah ka ton lengmangmi bia an si i kha pawl bia khi a thlum lo ngai, thaw lo ngai, ngaih zong a har ngai tawnmi a si caah i biatak le dinnak taktak a ṭanhmi hna nih cun a lamthluan tu an i tel i a theipar zun an i tel lo zong a poi lo. Zeicahtiah cun an ṭuan hnawhchan, an pek hnawhchan taktak cu midang ca a si, mizapi ca a si, techin fapar chan ca a si. I Moses zong kha Kanaan ram ah lut lo nan theih ko khah. Zeitluk har in dah Egypt saltannak in a mi Israel a chuahpi hna. Sihmanhsehlaw Kanaan ram bak Pathian nih na lut lai lo a ti bak kha. Kha bantuk khan nihin ah dothlennak chung aa telmi hna Kanaan ram chungah kan luh lo sual a si zongah kan techin fapar hna, kan unau, kan hawikom, kan dawtmi hna, kan miphun hawi hna Kanaan ram chung an luh ko a si ahcun cutu cu a biapi i lamthluan ah i tel ṭung lo i Kanaan ram ah van in tlak aa timmi pawl zeitik hmanh ah Kanaan ram ah nan lut ve hlei lai lo. Cucaah cun cute cu ka biadonghnak te ah van tenhtak ka duhmi si kan dihlak te hi lamthluan ah hin i tel hna usih. Kan hmailei te chin fapar chan ca a si ti te kha van chim ka duh i vaurawng a si zongah atu bantukin supporting committee nan si zongah ka hin a sui le iang iang hlasaknak tein an kan than kan pekmi si zong hi vialte hi hmailei ca a si. Kan ralkap hawi vialte hna kan mipi hna zong nih hi dothlennak an i tel cu hmailei ca a si ti kha aho paoh nih philh hna hlah usih ti zong kha sawm kan duh hna i kan hmailei a ser cuahmah mi kan si hna hi mi van ṭha zong kan si. Kanmah chan kanmah caan theng te hi bantuk thil ṭha caan ṭha kan ton zong hi Pathian zaangfahnak a si. Vawlei cungah mi van ṭha bik kan si. Mi tampi cu kanmah chan theng i Min Aung Hlaing in aana ting ṭhan hi kan van a chia tuk ee a timi an um. Cu bantuk i mi van chia aa hmumi hna tuk i mi van chia an um lo. Tuak hmanh u ti vawlei cungah vei ah Reverend Lairam Hu hlaphuah in kan chim si cun vanchiat hnih vanchiat thum cik cak bak khan si. Hi bantuk caan hi caan ṭha a si ti te zong kha philh lo ding a biapi tuk i hi caan chungah nang le kei ka vawlei ah kan rak nun ve mi vawlei kan nun caan te he aa ton ve mi hi mi van ṭha tuk kan si. Kei cu ka ti ṭheo vawlei cungah hin nunnak pakhat te he voi khat te lawng kan ra. Cucu Khrihfa kan zumhnak zong a si. Kan kir ṭhan ti lai lo, kan ra ṭhan ti fawn lai lo. I cu voikhat te vawlei ah nunnak pakhat te he kan rat caan chung sal i tan zungzal ding kan techin fapar chan tiang i sal i an tan ding khi ka ruah zawn ah khin a sin a si kho lomi si. I kei cu ka tuanbia ka rel, ka pu in ka pa in keimah chan tiang ralkap sal ah kan tang. Ka techin fapar tiang i ralkap sal i tan ding ka ruah ah khin a si kho lo mi a si i ka lung a si lo. Kawlram ah ka rak chuak sual, saltannak ram ah America ram ah ka chuak ko tuah lai tiah ti awk a ṭha lo. Pathian nih a kan pekmi ram, a kan khinhmi rian kan tlolh lo ding hi a biapi tuk i zei ruang ah dah Kawlram ah hin kan rak chuah, Lairam ah Chinram ah kan rak chuah, zei ruang ah dah Chin miphun kan si? Pathian nih Chin miphun a cawisang a sersiamtu ding, a dawhtertu ding, a luattertu ding ah a kan tinhpiak caah hi Chinram ah kan rak chuah a si. Chin miphun kan si hi a si i kan miphun sinak zong zahpi lo ding, thlau lo ding i kan miphun i a rian zong kan rianh ding a si. Cucu kan dihlak te kan lungput si selaw America ram ka phak cang caah hin America mi ka si tiah i ruat sual citcet lai u cih. US na Australia ka phat cang phak cang ca Australia mi ka si tiah i ruat sual citcet lai u cih. Miphun dang vialte zong nih anih cu Kawlram in ra Chin mi a si ti kha na fa in fa chin in miphun tlau an si zong an mui le an sam le an thisen le an tuanbia in Chinmi an sinak zeitik hmanh ah tlau lai lo i hyphenated an si zungzal ko lai. Cucu philh lo ding si. I cucaah kan dihlak te hi ramdang kan phak ramchung kan um ah a zei bantuk kan si zongah miphun kan sinak kha a tlau lo. Cucaah cun kan miphun kan rianh a hau ti te kha i thazaang pek kan duhmi hna si. A rian cuahmah mi nan dihlak upatnak kan pek hna i kan dihlak te ṭangṭi hna usih teinak tiang ti kha sawm kan duh hna. Lawmhnak tampi ka ngei. Seh Siahram ah maka pa bia bak si a kan lawm taktak si. Siseh tuzan cu si pasal ciammam siabawi siseh siahram siseh nan biachim mi hi keimah hrimhrim ka lunghmuih kho taktak si. Hi hi thazaang tam taktak tuzan a rak ngai mi siseh a rak ngai te ding mi kan mipi hrimhrim ca zong hi thazaang sia ngaih hrimhrim zong rak ngai te hna u. Ai ka zoh kho lomi zong nih hi tuzan i kan ṭhutmi te zong share an rak tuah lai. A ṭha taktak na chimmi vialte nan chimmi vialte a ṭha tuk. Kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh i sisehlaw tu cu kan donghnak lei kan kal lai i kan donghnak lei ah yang yang nih hla fungkhat tel nangmah siahram i zei lo lo ko cu hla fungkhat tel cu zei ko ka ka sak ko lai ti atu hla fungkhat zei an timh piak cu ka thei lo i tu amah hla sak ding kan van sawm i mah hla amah sak dih hnu cun kan caan cu kan dihter ko lai timi te kha te van chim ta ka duh. Zapi ang zoh tun dih tak kan lawm tuk kha. Yang yang nama caan pek. Okay, chung ka lawm tuk. Tuzan hi ka cumpit le ka khuh khi a a phua sual i rak ngai thiam ko. Tuan deuh hla ka sak zong ka sinpi lo ngai na tin. Ka rak sak colh ko lai, Bawipa kan dirpi ko timi si lai. Kan ram le miphun ca tiin lenrual hawi ṭha hna cu hawi dawt hna he ṭhentak in tluang dang ah lileng in chungtling tein nuam tein um caan hna an ngai ve ṭheo lai ka ti. Nupa hna ai hram thawng ka thei. Khua dei deng cang lai mu. Aa dawh ni ceu ngah bu in mitthli luan bu tein Vairam cakuat ṭial hna chuan rawl dum ṭi caan an bau ai cang. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thlaca kan cam. Te dawn ṭhan caan tu um seh tiin satu kan tha kan ram ser caan a cu cang. Pasal na rian ṭha cung na lung ṭhum hrim hlah mu a lang lo tlang in thla kan cam ve lai. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang kan ngei lo. Nang na duh. ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang kan ngei lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thlaza kan cam. Ka lawm tuk. Kan i lawm taktak si ang yang. Cu pit he na khuh pah bu bak ah zeilo si. A ṭhat ning kha mak special tuk ṭhiamṭhiam si. Na lawm na lawm tuk si selaw kan caan te hi tudan hi zeipaoh si selaw kan van luan deuh ko na tein kan bia ruah a thaw an bia chimmi a ṭha i hi tlawmpal te van luanmi zong hi sullam van ngei ṭan phu ngei tuk ko man a ngei tuk ko ti kha ti an chim ta ka duh i siselaw zeipaoh siselaw sia hram nangmah nih a donghnak te thla van kan cam piak ta law kan program ah cun kan hi kan van dihter ko lai nangmah thlacam ding kan van sawm. Eh, siseh, wa si hla kan sak piak tu yang cung zong kan i lawm. Si cung kha thla cam hna seh. Kan biakmi cungnung kan Pathian, Chinram, Chin miphun cu nangmah miphun, nangmah sunparnak langhtertu dingah Bawipa nang nih na ser, na thim, thluachuah na pek ti kha kan zumh. Sihmanhsehlaw Bawipa Lucifer Satan pawrpennak chungin Bawipa Kawl ralbawi hna nih pen le uk sal ah ser an kan timh zungzal i atu tan ah Min Aung Hlaing zong nih cu bantukin Bawipa a kan tuahto. Cu tikah Bawipa dinnak a ṭanh i dawtnak, remnak, daihnak, thil dik, thil ṭha, thil hmaan a ṭanhmi vialte hna kan tho i Bawipa kan duh lonak kan langhter, dothlennak kan tuah. Cuticun lam kan zawh, ralhrang cozah bia vialte kan al i CDM zong kan tuah. Sihmanhsehlaw cu vialte hna zong nih Bawipa Min Aung Hlaing Satan puarpennak thinlung Bawipa hna a hnawh kho lo. A lung a hak ko rih. Cucaah Bawipa kan duh na lo te le kan ngamh na lo tein hriam kan tlai i dothlennak chungah kan lut cuahmah. Mipi hriamtlai dothlennak chung kan phan. Bawipa a hlan ah cun tlangcung hriamtlai phu tiin Bawipa an rak um i mipi hna kan i fian lo caah anmah te lawng rethei ngai in an rak ṭuan i CNF CNA hna zong kum 30 le kum thum renglo cuticun rethei ngai in an rak kal. Sihmanhsehlaw nihin ah cun mipi vialte hna thinlung nunnak ramchung khuaruahnak ah Bawipa miphun dawtnak na thawhter i ram dawtnak na thawhter i dinnak ṭanh ngamnak Bawipa na thawhter i na sunpar lianngannak na sining vialte zong cu a tak ram in na kan tepter i kan nun ram zongah na langhter cuahmah cang i mipi dothlennak tiluanpi chungah Bawipa tu hi kan luang cuahmah. Hi tiluanpi cu Bawipa a ṭhawngmi a si i dinnak cu tiva bantukin luan hram aa thawk cuahmah cang ti zong kan hmuh tikah hin Bawipa kan i lawm i Bawipa nihin ah teinak tampi na kan pek cang. Bawipa teinak tlamtling zong caan rau lo te na kan pek lai ti kan zumh caah hin kan hna ngam kan i lawm. Sihmanhsehlaw Bawipa hi dothlennak ah hin ram le miphun caah kan ralkap hawi tampi nih an nunnak an pek i ka pa an nunnak ngaihchun te kha Bawipa a liam cang. An nupi dawt, an nu an pa an dawt hna, an kaltak hna i anmah zong len cim loin chan ṭim ah ka pa thlankhur an liam hna. An ralkap bawi hna nih mipi nih kan siang hna lo. Ṭah buin mitthli tla in ka pa kan thlah hna i an thlankuang cungah kan biakamnak cu nan keneh hi a dongh tiang kan zulh hrimhrim lai. Nan rianhmi nan nunnak nan pek hnawhchan kan ram le kan miphun an luat hlan lo kan doh hrimhrim lai tiah ka pa Bia kan hren cang, bia kan i kam. Hi biakamnak hi ka pa thluachuah na pek lai ti kan zumh. Cu bantukin ka pa a thi ciami hna nunnak a pemi kan ralkap hawi vialte kan mipi hawi hna an thlarau nunnak na kut thiang kan in chanh i an tantakmi an nu an pa an unau vialte hna nangmah thlarau ṭhawnnak he umpi ko hna. Cun Bawipa miphun le ram caah tiin kut le ke a pemi hna, mit a pemi hna, Bawipa pum tlamtling lo na chuahmi hna. Cheukhat cu mit nih an cawi, khua an hmu ti lo. Cheukhat cu ka pa an ke pahnih in a bul i an kal kho ti lo. Cheukhat cu an kut a bul i ka pa zeihmanh an tuah kho ti lo. Bawipa cu mi vialte hna an tem an tuarnak kan ruah zawn ai kan ṭhu sawh kho hrimhrim lo. Kan thinlung a fak. Ka pa kan celh hrimhrim lo. Cucaah cu mi vialte hna aa khong aa deng hliam a tuarmi vialte hna ka pa nangmah nih damnak tlamtling kan zaangfah piak hna lo. Inn khawhnak, tei khawhnak kan zaangfah piak hna lo. Hmailei an nunnak ca zong ka pa ṭha bik in nang nih khua kan khan piak kho sawh hna. Nihin ah hin kan duh ning in kan zohkhenh kho hna lo. Bawipa kan bawmchan kho hna lo. Aizawl an kal, Delhi an kal. Bawipa lungrethei ngai nan um i kir ah le zei an tuah kho lo, um ah le tuah awk a um lo i khuaruah pitin Bawipa atu hi cheukhat hna cu an lungthin zong hmaan ti lo deng tiangin Bawipa thilrit an phor. Bawipa cu vialte hna an nangmah tu nih damnak he thluachuah kan zaangfah piak ko hna. Nihin ah mi tampi ram le miphun ca tiin tlaihkhih tuk velh hrem hren an tuar i an thisen a luang i tuk le velh zing fatin te an tuar ko. Cu vialte hna zong ka pa in khawhnak damnak ṭhawnnak luatnak kan zaangfah piak ko hna. Bawipa ralhrang kut a tuar inn le lo a kang i chungkhar tling ti lo na ṭhek i a tli a zam i ramdang tiang a phanmi ramtang a ummi tampi an um hna. Cu vialte zong ka pa nangmah nih kilveng in thluachuah pe ko hna. Lungrualnak kan pe law Bawipa teinak tiang lam kan hruai hram. Ramchung ramleng kan funtom law vawleicung ram vialte zong nih hin an kan dirkamh i hi dinnak pi hi Bawipa tiva bantuk taktak in dong lo in a luan khawh nakhnga ding caah nangmah lila nih kan ram ah hin na sunparnak langhter ko. Kannih CDF Hakha zong cu bantuk caah kan kal tikah nihin tiang thluachuah na kan pek kan i lawm tuk. Hmailei zongah teinak tiang lam kan hruai lungrualnak he ram le miphun dawtnak taktak le nangmah bochannak he kar kan hlanpi ko sawh. Nihin ah Rungtlang tlangau ti hmangin Bawipa mizapi sinah kan chim kan relmi le kan tuahsermi hna zong na sunparnak ca le kan ram miphun luatnak ca siter law aa telmi kai tawlreltu vialte zong thluachuah vanluhnak pe ko hna. Kan i lawm tuk tiin Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. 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 Siseh. Si. Lawm tuk sia hram. Lawm. Si.